Ko e ʻuhinga ko e lao ko ia ʻa e ʻapi ni, pea mo e ʻasosiesi ni. ʻOku fie ʻai e fanongo ko eni, ko ʻetau bathroom, ʻoku ʻi he tafaʻaki pē ko ē ko ē, pea mo e bathroom ʻe taha ʻi he tafaʻaki ko eni. Ko ʻetau assembly point kapau ʻe ʻi ai ha faʻahinga palopalema ʻe hoko heni, ʻetau hū kotoa ʻi he matapā ko eni tafaʻaki fakatoʻohema, ʻi he kāpaka ko ia ʻi mui. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻoatu e kole fakamolemole ʻoku ʻikai ke fai ha mamatapaka ʻi he ʻasosiesi ni, ʻi moutolu ko ia ʻoku mamatapaka, tau lava ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e kāpaka ko ē, ko Veʻehama. ʻOku ou tui ko e lao ko ia ʻa e fonua ni, ʻoku tau kei muimui pē ki ai, ko e tokolahi, ko e toko 200, ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi heni ʻoku nau fakanofonofo, ʻoku nau hoko ko e security, ʻe nau ʻoatu pē ngaahi fakahinohino kiate kimoutolu. Ka toki ʻi ai ha fehuʻi, pea toki ʻeke pē kiate kinautolu, ko kinautolu ko ē ʻoku nau taki. Mālō ʻaupito. mo hono ngāueʻaki hotau fai lotu. Ko e lotu pē ke mou meaʻi, kāinga ʻaʻahi, kae kehe ki he kāingalotu, ʻoku kapau ʻe hoko ha ngaahi matamaki, ʻe hoko ha vela, pe ko ha lea ʻe alarm ʻi he falelotu ni, ʻoku lava ke tau ngāueʻaki ʻa e patapā ʻi mui ko ē, ʻe exit, ʻoku lava ke tau fakatahataha ki he pākini ko ē kāpāka ʻi mui ʻi he falelotu. Pea ko ʻetau bathroom, ʻoku ngāueʻaki ʻa e bathroom ʻi mui ko ē, tau toe ʻi ai ʻa e bathroom ʻe taha ʻi he tuliki ko ē. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke fakaʻamu ke ke ʻilo ki ai, ʻoku mau ʻi heni pē ke tokoni atu kiate kimoutolu. Fakataha pē, ko e kole pē ki he ngaahi mātuʻa, kātaki fakamolemole, ʻoku kiʻi tokangaʻi ange homou fānau, naʻa lava ke nau hū ki he loki ʻi he tuliki, hū mai ko ē matapā ʻi muʻa, ʻe kiʻi tokangaʻi ange kinautolu, telia naʻa hoko ha maumau ki hotau siasi. Kimuʻa pea kamata ʻetau polokalama, ko e mātuʻa fakataha kuo mālō ʻi he Tamai Hēvani. Ko ia, tau ʻi ʻofa ko te fai ma tau ngaahi moʻui. Tau mālie, tau kau ai he lau, tau lau he kau. Tau ʻOtua, fakatapu heni ki he tau ngaahi faifekau. Ko e ʻilo mo ne kamata fakataha mo kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Haʻa matāpule, fakatokoua, fakatokofafine, ʻi he valevale, ʻi he potu ʻe taha, ʻoku lava ke tau lōnuku ʻi he kelekele ʻEiki. Ko ia, fakamāvae ʻe fakaʻosi. Pea mo e foha, pea mo e tokoua, pea mo e tamai. Ko Sione Maʻu. ʻOku ou loto pē ke u fakahā heni, ʻoku tau ʻi heni pea mo e palesiteni, taha ʻo e ngaahi palesiteni siteiki, pē Niua, pea ko e Hingano, palesiteni Hingano. Ko ia ʻoku ne tokangaʻi e fakataha. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e tokoni Niua ʻo e taha ʻo e palesiteni, palesiteni pē Niua, palesiteni Leota. ʻOku ʻi heni foki pea mo e ʻEiki Pīsope ʻoku ʻi he tauhi fakalaumālie ʻi he toko ua. Pīsope Kiva, pea mo hono ongo tokoni, Brother Faleta, pea pē Brother Pepa. Pea tuku muʻa kiate au. Tamaioʻeiki ʻo e fatongia. Maʻa e ʻEiki ka pehē na. Ke u lau koloa ʻoku ne fakateuʻi. Ke u lau ʻa e tāpuaki ʻi he pō. ʻE kāinga. Kiate au, ʻa ʻene ngaahi ʻofa ʻi he moʻui ʻo muʻa. Ko ʻetau fai hiva ʻi he ʻaho ni, ʻoku kole pē ke vata Liuaki ʻAfumui ke ne hoko ha fai hiva mai kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻE ne tā mai kiate kitautolu ʻa e himi 132, Toka ki he Taimi. Pea ko e fakalotu ʻoku fakaafeʻi ʻa Vata Vavau Kulini ke ne fakahoko ha fakalotu mai kiate kitautolu, ke tau hoko atu ki he ʻaho. Tokanga ki he taimi, fakaʻamu pē, lotu he momeniti, ʻe ʻoua fuli pē, ngāue pē, ngoue, fai ʻa e moe. Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata koe ʻi he fonua ʻaloʻofa lahi ʻi he langi. Mau punou ʻi he momeniti ko eni, ʻemau fakamoʻoni ʻi he tuʻutuʻuni haohaoa ʻo hoʻo ʻAfio kuo tuku mai ki he māmani ko eni. Fakafetaʻi ʻa e fakakoloa ʻoku ke hanga ʻo tāpuekina kimautolu. Mau kei maʻu e faingamālie ke mau fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi monūʻia ʻoku ke hanga ʻo tāpuekina kimautolu mo homau ngaahi fāmili. Fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo tāpuekina ʻaki e malumalu e fale ni, kau taki lotu. Ko e koloa mahuʻinga ia ʻoku maʻu ʻe haʻa Kalisitiane. Ko e lotu moʻoni mo e tolu ʻa hoʻo ʻAfio. Naʻe ke tuku mai hoʻo ʻAlo ki māmani, pea naʻa ne folofola hangatonu mai. Naʻa ne tuku mai ha tangata ko Sione ke ne fakamoʻoni kiate ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu fakamoʻoni mei he tangata. Ko e fakamoʻoni fakalangi naʻa ke tuku mai ia ki māmani. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku mau fakamoʻoni kotoa he tuʻutuʻuni fakalangi ʻo e ʻAfio. Fakafoki atu e foha ko eni kiate koe. Mau ʻi heni ʻe fakahā ʻemau fakaʻapaʻapa kiate ia, mo fakahā ʻemau ʻofa lahi. Mau māvae mo ia. ʻOku ʻikai ke mau hanu. Ka ʻoku mau fakamālō hoʻo ʻofa. Mau lotu atu kiate koe, ʻaloʻofa, ka ke hanga ʻo tāpuekina ʻa e polokalama kotoa pē te mau fai he pō ko eni. Tuku ke mau fai ʻa e fakamāvae ʻo e feʻunga mo homau tokoua ko eni. Tāpuekina tāutahia kimautolu. Ke foaki mai hoʻo ʻofa ke mau feʻofaʻaki ʻiate kimautolu. Hoko ia ko e meʻa te ne hanga ʻo tāpuekina ʻa e māmani ko eni ke fonu ʻi he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI he fāmili, fakamaau foki ʻa e ngaahi siasi, mo kimautolu ʻi homau nofo fāmili. Mau lotu atu kiate koe, ke ʻaloʻofa mai ki he fāmili ʻo e uitou. Tuku muʻa ke hoko ʻa hoʻo talaʻofa, foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakafiemālie. Ke nofo ia mo e kiʻi fāmili ko ē, kiʻi uitou, mo e kiʻi fāmili kotoa, ke nau maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻOku mau lotu atu kiate koe, ʻe kau taki, tuku ke nau tataki kimautolu, māʻoniʻoni mo e haohaoa ʻo e ʻOtua. Ko e lotu ia ʻoku hake he efiafi ni, ʻi he huafa ʻo e Fakamoʻui ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō kia Hiva Fakaʻofoʻofa, naʻa ke tau fakahoko ʻa e kiʻi fakalotu. Naʻa tau fanongo. ʻOku ʻi ai ha ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ke lava ke tau muimui ki ai ʻi he fakamāvae fakaʻosi pea mo e tokoua ko eni ʻa e tamai ko Sione Maʻufifita. Te u fakaafeʻi ʻa e fua lea ia Michael Pongi, ko e Fakataha ko eni ko e taha ia e kaungā tangata mavae ʻa e Tafaʻeʻeiki ʻo Sione Maʻufika. Te u tuku pē kiate ia ke ne toki introduce atu ia kiate kimoutolu. ʻI he ʻosi ʻa e lea ʻa Michael Pongi, ʻo afeʻi ʻa Punaloto ʻApolotu, ke ne fakahoko ha lea maʻa kitautolu. ʻI he ʻosi e lea ʻa Punaloto ʻApolotu, ʻo afeʻi ʻa e faihiva mo e kau hiva ke nau hiva e himi 45, ʻEiki ko ʻeku Maama, pea te tau toki hoko atu ki ai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu ha faifekau mo ha taki lotu ʻoku nau ʻi he efiafi ni. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili. Tapu ki he fahu. Tapu ki he uitou ne ʻomai. Pehē kia Kiasi. Fakatapu makehe ki he sino ʻo e pekia, Sione Maʻufifika. Pehē ki heʻene foha ʻofaʻanga, ko Hiram Fifita. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. ʻOku ou kole atu ke u hūfanga atu he tala kātoa, kātoa e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke fakahoko atu ho fatongia. Mālō tokolahi ʻo moutolu ʻoku mou fakakaukau pe ko hai ki talavou ko eni ʻoku hohaʻa atu. ʻE tuku pē ke u ʻuluaki fakafeohi atu au. Ko hoku hingoa ko ʻElevisi Maikolo Pongi. Ko u meʻa mai mei Tongatapu, Hihifo, kiʻi kolo pē Hihifo, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e matapā ki hēvani, ko Teʻekiu. ʻA ia e fāmili mo e ngaahi maheni, ko e ava pē pōta, he ko moutolu mou fie ʻalu ki hēvani, mou meʻa atu ki Teʻekiu. Naʻá ku fakakaukau pe ko e hā ha lea te u fai ki he tokoua ko eni. Naʻá ku fakakaukau ki he sīpinga ʻa Sione. Ko e tangata naʻe ʻofa, loto māʻulalo, tangata naʻe fiefia, fakatamaikingofua, naʻe ʻofa he siʻisiʻi taha, aʻu ki he lalahi taha. Naʻá ne fakapapauʻi ʻene ngaahi tuofefine. Ka ʻoku ou pehē, ko e tangata naʻá ne ʻofa heʻene uaifi mo ʻene kiʻi ʻofefine. Tau sio ki he mālie. Naʻa ku kau au, tokolahi mo e kau tama heni, naʻa mau fakakata kia Sione. Te ke foki fakakū mai ki he lotu. Te ke foki fakakū mai ki he lotu. Naʻe tonu ke pehē. Pehē mai Sione kia tautolu, te tau muimui fakakū ki he tā sīpinga faka-Kalaisi naʻá ne fakahoko. Ko Sione kia kimautolu, tangata vaʻinga fakakata. Taimi ʻoku mau fakamātoato ai, ʻo Haʻa Sione ʻai ʻene fakakata, ʻo mau kata kotoa ai. ʻOsi ʻene māhina taha, ʻa e ui ʻa e Tamai Hēvani, ʻo faʻē. ʻI he uike ʻe ua, Naʻe falemahaki ai ʻeku faʻē. Naʻe ʻi ai mo Sione. Naʻe hoko pē hoku faʻē ko ha faʻē ke tokotaha ko eni. My little brother, naʻe monūʻia ʻa Sonatane ia mo Mafi. Naʻa nau maʻu e faingamālie he siokasio. Pea naʻa ku ʻeke ki he tehina ko eni, ko e hā hoʻomo talanoa fakaʻosi mo Sione? Talamai, brother, naʻe ʻai Sione foki, my little brother, ke ne hoko ia ko e godfather kia Kiasi. Teʻeki ke u ʻilo pe ko e hā e fakakaukau ʻa Neomai ki ai, pe naʻe loto ʻa Neomai ki he foʻi godfather ko eni. Ka naʻe pehē ʻa Sione ki ai, Sonatane, ko e fekai Happy Meal pē ʻa Kiasi. Pea ke ʻalu ʻo huʻi mai. Sione, sai pē ʻoku lahi hoʻomo ngaahi fanga tokoua te nau kumi ha Happy Meal to your beloved daughter. Sione, ʻoku ou lau ke monūʻia koe ia, he ʻoku ke foki koe ki heʻetau Tamai Hēvani. Ke monūʻia koe Sione ke foki. Tala atu hoku ʻofa ki hoku faʻē. Fanafana ki ai, te u fakapapauʻi ʻe teʻeki ke toe mali ʻa ʻElevisi. ʻE nofo single pē ʻa ʻElevisi ke ne toe foki ki heʻene hoa ʻofaʻanga. Neomai, Reg cannot express how much I love you. If you still remember the day your husband called me to come and do your wedding, taimi naʻe ui au ko e pīsope, naʻe ma fetaulaki mo Sione pea pehē mai kia au, teʻeki ke toe ʻilo pe naʻe anga fēfē ui koe ʻe he Tamai Hēvani ke ke hoko ko ha pīsope. He taʻu kuo ʻosi Tīsema, naʻe tā mai e tokoua ko eni, ʻo kole mai pe te u lava haʻu ʻo fakahoko ʻena mali. Pea ko e ʻaho ko ia, naʻa ku sio atu ʻo toʻo tokotoko, toʻo his tokotoko. Pea naʻa ku sio ki ai hangē ʻoku puke. Pea taimi ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Neomai, naʻa ku fanafana pē kia Sione, tangutu pē koe Sione. Tau ʻosi ʻilo pē tangata ʻo totoʻa ko eni. Naʻe tuʻu pē ʻa Sione, tolongi ʻene tokotoko, pea puke nima ʻene ʻofaʻanga. Mahalo naʻe ʻilo pē Sione ʻe vave ʻene taimi. Naʻe fiemaʻu pē Sione to make sure that Neomai will always be Mrs. Fifita until she returns back to Heavenly Father. Neomai, I would like to share with you what your husband told me on that day. He told me his goal, Neomai, was to come back to church, to baptize you, and to seal your family for time and eternity. Now that he's gone, I'd just like to bear my testimony to you, Neomai, and to everyone that's here, that we have a living prophet, Russell M. Nelson, who was not only a prophet to us members, but to this whole world. I know that families are forever. And if there was something that I would like for you to take back home, is to cherish every moment with our loved ones, because tomorrow is never promised. We never know when Heavenly Father will call us back. To Mafi and to my sisters, I want you to remember the covenants that you all made with our Heavenly Father. I want you to know that you have a bishop, Bishop Kivalo, that loves you, and that you have a ward and a family that is here to support each and every one of you. Sione, ʻalu ā koe, ʻo mate siʻi ʻofa atu kia koe. ʻE siʻi ʻalu koe, kae siʻi fakaʻofa. Tau faʻa ʻalu ʻa e tau vāleni taʻetotongi ʻa Soni. Ko eni ʻoku ʻita ʻa Soni ia hiki mei cleanliness ki Onehunga. Naʻe pehē ʻe Soni ʻe maumau, te mau kei ʻalu atu pē Soni ʻo fai ʻemau vāleni taʻetotongi. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu. Tuku ʻena ʻofa lahi ki he kau president siteiki, pehē ki he kau pīsope. And this is my humble testimony I leave with you. In the name of thy beloved Son, Jesus Christ. Amen. Kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi mafai mei he tuʻunga maʻunga. Ka ʻatā mo e motuʻa ni ke u fakahoko ʻa e fatongia kuo hifaki mai ki hoku maʻu. ʻOku tau ʻi heni koeʻuhi ko e tokoua ko Sione Maʻufifika. ʻIkai ke ʻaonga ʻetau talanoa ʻatautolu ko eni kia Sione. Kae ʻaonga ia kiate kitautolu ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻI he taimi ko ia naʻe fakatupu ai ʻa māmani ʻi he tohi Sēnesi, naʻe talaange ʻe ʻElohimi kia Sihova, ke tau ʻalu hifo ʻo faʻu ʻa e tangata ʻi he ʻīmisi ʻo nautolu ko e fefine. ʻI he taimi ko ia naʻe faʻu ai e tangata, mahalo kuo mou ʻosi ʻilo kotoa pē ki ai. Naʻe tuku ʻa kinaua ki he ngoue ko ʻĪteni. Pea talaange kia kinaua, te na ngofua ke na kai ʻi he ʻakau kotoa ʻo e ngoue, ko e ʻakau pē taha ʻoku ʻikai ke ngofua ke na kai ai, ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi. Ne hū mai ʻa Sētane ʻo ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa ʻĀtama. Hili ko ia, naʻe fakafisi ʻa ʻĀtama. Ne ʻalu ʻa Sētane kia ʻIvi pea ne hanga ʻo tauʻeleʻi pea tō ai. Pea fekau ʻe Sētane kia ʻIvi ke ʻalu ʻo ʻave ʻa e fua ʻo e ʻakau ki hono mali, kia ʻĀtama ke ne kai. Mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻe fakahoko ʻa e palōmesi naʻe fakahoko ʻe he Tamai Hēvani ki he ʻuluaki ongo mātuʻa. Te tau kai e mā he kakava ʻo hotau mata, pea kuo pau ke tau mate. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai ko e fekau ko ia. ʻAho ni, kuo tali noa ʻa Sione ki loto tangata. ʻOku pehē mai ʻe Sione kiate kitautolu, ʻoua te mou tangi koeʻuhi ko au, ka mou tangi koeʻuhi ko kimoutolu ko e fononga ʻoku lōloa. Mahalo pē te mou pehē ko hai e kiʻi motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu. Tuku pē muʻa ke u kiʻi fakafeʻiloaki atu e kiʻi motuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Tupou Nalotu ʻa Kolotu. ʻOku ou lele mai mei he Lausiʻi, Tumaka, Feleʻunga mo Lototonga. Ko e feituʻu ia ʻoku ou siʻi lele mai mei ai. Ne u hoko ko ha tamai fakalaumālie kia Sione, feʻunga mo ha taʻu ʻe ono, māhina ʻe ono. tokotaha ko eni ko e tokotaha, hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ko ē kimuʻa, ko e tama fiefia. Te ke ʻita koe ki ai, te ke iku pē koe ʻo malumalu mai ʻata. Te ne ʻai pē ia koe ke fiefia. ʻOku ʻi ai ha potu folofola ʻoku ou tui, ne hanga ʻo ʻomai kiate au ke u, ʻo fakatatau pea mo e ʻulungaanga e tokotaha ko eni. Tali Puni Soana. ʻI he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 5 veesi 24, mo e veesi 22 pehē: Ka ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e anga ʻofa, ko e anga tonu, ko e anga falalaʻanga, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻikai ha lao ke taʻofi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni. Ko e ʻulungaanga eni ʻo e tokotaha ni. ʻOku hanga ʻe he veesi folofola ko eni ʻo fakamatalaʻi mai kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku taka maʻu pē ʻi he fonua. ʻOku toki tala e ʻulungaanga e tokotaha ʻi he ʻaho ʻoku ne mālōlō ai. Ko e tama eni, ko e tama naʻe ʻofa lahi ʻaupito ʻiate kinautolu, vaivai ange ʻiate kinautolu ʻoku kiʻi mālohi. Ko e tama eni, taki tama eni. ʻI he taimi ko ia naʻe mālōlō ai ʻa Fohasi. Te u maʻu ha kolo, pongipongia ʻaupito mei ai. Te u ʻalu ange muʻa ki Falevao. ʻI heʻeku lele atu ni ʻo aʻu atu ki ai, ne fakahā mai kuo mālōlō siʻono foha. Naʻa mau fakahoko leva e ngaahi ouau kotoa naʻe fai, tonu ke fai ki he foha ko eni, ka naʻa ku faʻa talanoa maʻu pē kia Sione. Sione, foki mai ki he lotu. Foki mai ʻo fakaʻaongaʻi ho pule tapu. ʻA e pule tapu māʻoniʻoni naʻe ʻoatu kiate koe ke ke fakaʻaongaʻi, ke fakamoʻui ʻaki ho fāmili. ʻE ʻioʻio pē ʻa Sione. ʻE tala mai ʻe Sione kiate au, Pīsope, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke u ongoʻi kuo feʻunga ke u foki mai. Naʻa ku fiefia pē he tali ʻa Sione. Ka naʻa ku fakamanatu maʻu pē ki ai he taimi kotoa pē ʻoku ou fetaulaki ai mo Sione. The last time naʻa ma ʻalu fakataha mo Sione ki Tonga, naʻe ʻikai ke u ʻilo e ʻalu ʻa Sione. ʻO vale pē au ia ʻi Tonga kuo tuʻu ʻa Sione mo ne ō mai mo ʻena ʻofefine. Ka ko ʻene hola ia mei Falevao. ʻO ʻalu ange ki Tonga ke mali mo ʻena ʻofefine. ʻO fetaulaki mo Sione mo tala, Sione, fēfē, talamai ʻe Sione. ʻA e toketā ia ʻoku ke au eni, sai pē au ia, ko hono maʻu pē au eni, tuʻu ko e toa folofola. Ko Sione ia. Ko Sione ia ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi. ʻAlu ʻa Sione ka ne tuku mai ʻa e legacy ke tau fou ai. Tau fanongo ʻi he efiafi he ngaahi fakamatala fekauʻaki mo Sione, talanoa kia Lesieli, ko e taimi pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa mo hono taimi. ʻOku ʻi ai e taimi ke mate, ʻoku ʻi ai e taimi ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ke tangi, ʻoku ʻi ai e taimi ke fiefia, ʻoku ʻi ai e taimi ke tō, ʻoku ʻi ai e taimi ke taʻaki. Meʻa kotoa pē kuo ʻosi palani he Tamai Hēvani kiate kitautolu ke tau fou ai. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe Sione, fakahoko atu muʻa haʻamau ʻofa ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e veili. He ko e hala ke fou ai, kuo pau ke mau fou ai. ʻAkusia muʻa koe ʻoku mau sio ki he māʻolunga, pea mo e laumālie ʻoku ke maʻu. ʻAlomālie ʻa natula, fonu e kakai ke nau haʻu ki heni, ke nau pay ʻenau last respect to you. Neongo mai, I want to pay you my testimony that I know that Jesus is the Christ. He's our Savior, he's our Redeemer. He come and die on the cross for us. ʻI he tohi ko ia ʻa 1 Kolinitō hono vahe 15 veesi 2 ʻoku pehē: ʻIo, hangē tofu pē ʻoku tau mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻa kitautolu ʻia Kalaisi. Naʻa tau mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻikai toe ʻi ai ha fakatuʻamelie. Te tau toe ʻi ai ha ʻaho te tau toe foki ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e palani haohaoa ʻa e Tamai Hēvani, naʻa ne tuku mai ai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke haʻu ʻo pekia he kolosi, ka ke maʻu ʻe koe mo au ha faingamālie ke ta tuʻu ʻi muʻa Tamai Hēvani ʻo lipooti ʻeta ngāue ʻi moʻui. ʻOku ʻi ai e potu folofola ʻoku faʻa manako maʻu pē hoku loto ke faʻa lau maʻu pē. ʻOku pehē, he vakai, ko e kuonga eni ki he tangata, ke teuteu ke feʻiloaki mo honau ʻOtua. ʻOku fakaafeʻi mai ʻa kitautolu ʻe kāinga ke tau teuteu ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ko e fē e taimi ʻe hāʻele mai ai e fakatāne. Tau teuteu muʻa ke ʻoua te tau hangē ko e kau tāupoʻou ʻe toko nima naʻa nau toe lele ke kole lolo. Ka tau hoko ko e kau tāupoʻou naʻa nau teuteu ʻenau ngaahi lolo he taimi ko ia ʻoku haʻu ai e tangata taʻane, pea nau hū ki he kātoangaʻanga ʻo fiefia fakataha pea mo e ʻEiki Taʻane. ʻOku ou ʻoatu e fakamolemole kiate kimoutolu ʻe kāinga naʻa ku ʻi ai ha talangehāmai. ʻE te u tā ki he fungavaka, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi fungavaka kotoa pē. ʻOku tau ʻi heni ke tau hanga ʻo malangaʻi ko Sīsū ko e Kalaisi. Ko e huhuʻi ia ʻo e faʻahinga tangata. ʻOku ne finangalo ke tau maʻu ʻa e tāpuaki kotoa pē naʻa ne maʻu. He naʻa ne palōmesi ki heʻene kau ako, te u ʻalu ki he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻo teuteu ha ngaahi nofoʻanga lahi faufau. Ka hili ko ia, te u haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu. Maybe I'm talking too much, talking too long. Naʻa ku fakamolemole atu ki he kau palesiteni, but this is the only time that I say something to my son, Sione. He is the best man in my wife's head. Whatever I was prepared with the YSA, Sione was 100% supporting it. Even though teʻeki ke ʻalu tokotopa Sione he taimi ko ia, but he supported it. If we have a program here, he was sitting on the top there with Tane and hiding there until someone will come and invite him to come and take part. The most important place in this whole chapel is the kitchen, where you can be find those two there. Ka fai ha polokalama ʻi ʻUfi, ko e meʻa tatau pē, moʻui e papakiu ʻi tuʻa hē, te mau ʻi ai kotoa. ʻOku ʻofa lahi ʻaupito kia Sione, ka pehē kia Neo mo Sione, naʻa ʻofefine. This is not the end. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia. ʻOku ʻi ai e palani ʻa e Tamai Hēvani kiate kitautolu. Fakatalanoa pē kia Sione, fakatalanoa ʻe Sione kiate au, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lava, ke u fakaʻaongaʻi hoku pule tapu, ke u ʻave hoku mali mo e fānau ʻo sila, ke moʻui, mo e moʻui taʻengata. Can be happen. Can be happen. ʻOku possible pē meʻa kotoa. Palōmesi mai e ʻEiki kiate kitautolu, kapau te mou haʻisia kiate au, te u haʻisia kimoutolu. ʻOku ou fie vahevahe mo kimoutolu e fakamoʻoni. ʻOku ou ʻiloʻi fakapapau ko e kuonga fakaʻosi. Ko e kuonga pē ke tau teuteu ai ki ha ʻaho pehē ʻe ui mai. Hangē ko e lea ko ia ʻa Sione kia Iesieli. It's God's time. When God's time calling you, go. ʻOua te ke toe piki he motu ʻUkapea, ʻoua te ke toe piki ha toe meʻa, toe maumau taimi. He ʻikai ia he ʻane mo e meʻa. Ka tau piki ki he ʻEiki, he ko ia ko hotau Fakamoʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e ʻEiki. atu ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e kau fafine ʻo Sione Maʻu Fifita. Ke nau meʻa mai ki muʻa ni ʻo vahevahe ʻa e manatu ʻi he ʻaho ni. Kamata pē ʻe ʻAme, ka hoko atu ai ʻa Liana, pea toki fakaʻosi ʻe Mafi. ʻI he ʻosi ʻa e manatu ko eni ʻa e maʻu fafine ʻo Sione, ʻoku ou loto pē ke ʻange ha kiʻi taimi ʻi he tuʻunga ʻo e faʻē ʻa Sione, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu ʻa Tapa. ʻI he ʻosi ʻa e fakahā ʻa Tapa, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Siei ke ne fai ha manatu melie maʻa hono foha ko eni ʻo Sione. Pea kapau ʻe lava mo Leliane, Moa, ke ne fai ha manatu melie ki he foha ko eni ʻo Sione Maʻu Fifita. Pea te ta toki hoko atu ki he Mālō e lelei kāingalotu, fāmili, mo e maheni. Kātaki, fie manatu melie ki he tuongaʻane ʻofa ko eni. Mo e meʻa kotoa pē kuo ʻosi taha. Pea mo ʻilo e feʻunga ʻa Sisitā. Ko e fie pule, ko e tāpuaki. Ka ko e tuongaʻane ko eni, ko e tōʻonga, ko e fie kotoa pē. Sione. ʻOfa lahi atu koe. Kapau ʻoku ngaahi tōʻonga pe ngaahi lea taʻefeʻunga pe peo. ʻOku fie fakamālō ʻi he moʻui kātoa. Mo e tuongaʻane ko eni. Ko e manatu melie ko e talaʻofa ia pē. Naʻa ne ʻofa ia pē mālō. Mālō e kāingalotu. Ko e tuʻu pē ke u tuʻu atu he fakamālō atu ki he Kāingalotu mo e fāmili māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu atu eni ki he ngaahi fakatapu, ngaahi houʻeiki ʻi he malumalu ʻo e fale. ʻOku ou fakatapu atu eni ki he ngaahi tōlelei kotoa pē ʻoku moʻui eni he ʻaho ni. Ka kimuʻa ke kamata e manatu lelei, ko e tuku pē ke fakafeʻiloaki atu au. Ko hoku hingoa ko Loniana Sini Fifita. ʻOku pehē pē kakai ko hoku siʻisiʻi taha. He pau pē ko houʻeiki hoku hingoa. He pau pē ko talavou taha. Neongo e haʻu nautolu ʻo vahevahe, ʻosi lea atu he ʻaho ni ke mou ʻilo ai. ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u vahevahe manatu ko eni. Kau fāmili mo e kāingalotu. ʻOku ou manatu melie au ko hoku tōʻonga mo e tuongaʻane ko eni. Ko au. Ko au ʻoku ou fepaki mo e tokotaha ko eni, fatu ʻa Sipo, mo e fakalaumālie. Te u ʻapuʻapuʻi, te u tuku hifo ai ki he lafo taha. Ko e ʻuhinga masaʻia ke mau feʻauhi ʻi he sipoti, ʻi he ako, pea ʻi he lotu. Sione, ʻe ʻilo pē koe ko e tōʻonga, ko au ia, ko hoku loto. Ka ke lave ʻasi ki tuʻa. Ka ko e loto houngaʻia mo e fakamālō. Mahalo ʻoku ʻilo he tokolahi. Ka mou sio mai kia mautolu pehē ʻoku mau toko nima pē. Ka ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku lalahi ʻia mautolu, pea pehē ko Sione toko taha pē. Ko e ʻuhinga ko hono ngutu, ko ʻene tōʻonga, mo ʻene ngaahi ʻulungaanga kotoa pē. ʻOku ʻi ai, ʻoku ou manatu melie te u tuku fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea ʻoku ne manako ke ne vahevahe kotoa pē. Ko e moʻui ke fiefia, ko e fiefia ke ikuna, ko e ikuna ke taʻengata. ʻOku ou ʻilo tokolahi e fāmili ʻoku tamai mo e faʻē ʻoku ʻikai ke mau tui tatau ʻi he fale ʻo Saione. Ka ʻoku ou tuku atu e fakamoʻoni. Ko e manatu melie, manatu melie te u lau. ʻOku ou pehē lelei taha. ʻOku ou fakamoʻoni tatau he ʻaho ni, ʻapongipongi mo taʻengata. ʻOku ou tui fakapapau, ko e lelei ko eni naʻa ku fakafoki he kau takimuʻa. Ke lava ke tau toe foki ʻo hanga fāmili ki he fāmili taʻengata. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOfa ki he faʻē, neongo ʻoku ʻikai ke pehē tamai ʻo mamaʻo. ʻOku ou ʻilo pē ko e ngaahi akonaki kotoa pē ʻoku tuku mai kiate kimautolu. Lava ai ke hoko ia ko ha manatu melie. Tuku fakaholo, fatu ʻa sino fakalaumālie ʻe toe fakalakalaka ʻemau moʻui. Fakamālō ki he fāmili kotoa pē, malumalu e fale ni. ʻOku ou pehē foki ki tuʻa, ʻoku ou ʻilo pē ko e tuongaʻane ko eni, siʻisiʻi e fale lotu ia ko eni ʻi he kakai ʻoku ne ʻofa ki ai. Ko e kiʻi manatu melie te u fakahoko ʻa Kalaisi. ʻĒmeni. Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku ou mateia ʻa e meʻa kotoa pē, ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau. Mālō kāingalotu. Kae pehē foki ki he fāmili. Ko e faingamālie kuo maʻu ke fai ha manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Mou ʻosi ʻilo pē moutolu ko au ʻoku ʻikai ke u tuʻu fakakaukau ʻo lea ha ngaahi meʻa. Ko e tokotaha ko eni, neongo kakai maʻu pē. Meʻa siʻi mo e lahi. Meʻa leva. Ko e fai tau lili ʻo ko e tala mai kau, e tala ka mafu lahi. Fai pē ko e fekau. Ko e meʻa pē ko e fanongo. Sonsi. ʻIkai ta foʻi ʻo fanongo. 320. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa. Ka mole paʻanga. Ko e meʻa, Siaosi, ko e ke taʻe ʻilo ha taha ke kole ki ai. Ngāue ʻa Mafi, ngāue ʻa Meliane, ngāue ʻa Loniana, ko Meliane pē. Meliane. Ko e pē te ke fai hoku loto. Sonuma. Fēfē e ngaahi manatu lelei kiate koe. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou toʻotoʻo mai he efiafi ni ke vahevahe mo kimoutolu. ʻE tokotaha ni, mou ʻilo pē moutolu hono tōʻonga. Pea ʻoku mou ʻilo, ʻoku mau ʻa kolo heni ʻo tokotaha pē. Tokotaha ko eni, kātoa ia mautolu, ʻikai ke lava taha lea ki ai. Ko Sione pē, ʻoku lava lea kae. Sonuma, ko ʻOfa Taliaʻulu ia. Ke kātaki na longo na noa. Kimautolu. Ko ʻalu ē. Te u lea pē Puani. Sonuma. Naʻe pehē ke u mali. ʻOku ke tohi mai koe. Ko au eni te u mali. Ka toe toloi e mali. Ka ko ia ai. Ko ena ʻoku ke ʻalu ko ia. ʻIkai pē ke toe mali. Ko e mālō malaʻe kiate koe. Mālō e tauhi, mālō e ʻofa. Ko e ngaahi akonaki kotoa pē naʻa ke tuku mai kiate kimautolu. Ke hoko ko ha tamai kiate kimautolu ʻi he ngaahi vahaʻataimi naʻa tau feohi ai he māmani ko eni. Send my love to Dad. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē, ko homau kiʻi fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻunga ke tuku atu ha fakamālō kiate kimoutolu, fakamālō ki he kau pīsope, kau lotu kotoa pē, mou tuku taimi ke mou meʻa mai he ʻaho ni. He tokotaha ko eni. Ko e pehē mai lea ʻa e ʻEmeni. Kole pē ke u fakatulou, ʻoku ou fanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi nau aofaki, kae ʻatā pē mo au ke fai ha kiʻi vahevahe he pō ni. Ko e pō fakafiefia eni kiate kitautolu. Tau hanga he tokotaha ko eni ko Sione Maʻu ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he pō ni, ʻi he fāmili faʻē, fāmili tamai, kaungā ngāue, ngaahi kaungāmeʻa. Pea pehē foki ki he taha kotoa pē ʻoku lave mai ki he sino e meʻa fakaʻeiki ko eni. Fakatapu heni ki he fahu, mei ʻEpa hono sea. Fakatapu foki heni ki he kau pīsope, mo e kau taulaʻeiki kotoa pē, ke malumalu e fale ni, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi vahevahe ki he sino ko eni. Kimuʻa pea fai e vahevahe, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu pē au. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau faʻa sio mai pē kiate au, ka ʻoku teʻeki ke nau mahinoʻi au, pe ʻiloʻi au, pe ko e haʻu mei fē. Sai. Ko hoku hingoa ko Mafi Haʻamea. Tauhi ʻo ne tuku tau mai hoku tuʻa ki fale ko e maumau Sāpate. Fifita. Ko e fika ʻuluaki au ʻi he toko valu ʻa e fānau ʻi ai pekia. Pea ʻoku ou tui ʻe kau taulaʻeiki, ko e meʻa ko e fika ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga. Pea ʻoku ou faʻa vahevahe atu pē ki he fānau ko eni, pea pehē foki ki he fāmili ko eni. Taimi ʻoku fakahoko ai ʻemau efafa fāmili, ʻoku faingataʻa foki ʻete lahi, he ko e ngaahi meʻa lahi te te fepaki mo ia. Tali e talahuʻi, tali e fakafekiki, aʻu ki ha kuonga ʻoku fehaʻu ia ʻo fika ʻuluaki, kau ʻalu au fika valu. Ē? Ngaahi founga kehekehe naʻa mau feohi mai mo e kalasi ko eni. Ka ʻoku ou tui, ʻoku pau lahi mau pehē fakafāmili, talu ʻemau tutupu hake he ongo mātuʻa, mo hono akoʻi pē kimautolu, ʻai pē ke ke ʻilo koe ho fika. Ka takitaha ʻilo pē hono fika, he anga ʻemau nofo ʻi ʻapi. Ko e hingoa e tokotaha ko eni, ko Sione Maʻu Fifita. Ko e fakahingoa e tokotaha ko eni, he faʻē ʻemau tamai. Ko e fineʻeiki ko Lute Maʻu. Pea Malia pea mo e siana ko ʻAukalie Fifita mei Koulu. Ka ko e hingoa e tamai ʻa Lute, ko Sione Maʻu. Pea ko e ʻuhinga e hingoa e tangata ko eni. Ka ko e tangata ia ko eni, ko e tangata ia ʻo Talafoʻou mo Makaunga. Ko e hingoa ia mei Makaunga pea mo Talafoʻou. Ka tuku pē muʻa ke u vahevahe atu ha kiʻi manatu melie siʻisiʻi pē ki he anga e feohi mo e tokotaha ko eni. Naʻa mau lele mai mei Tonga, fakafuofua pē ki he 2000, mahalo pē ki he 2001. Naʻe ʻomai ʻemau tangataʻeiki, naʻe fakafokoutua, pea haʻu ai ʻo, pea fakafoki ʻa e fakafalemahaki. Pea naʻe ʻi ai hono tehina, ko Misi Fakaʻosikimuli, mo meaʻi pē, naʻe siʻi ngāue he ʻimikuleisini. Pea feʻunga ia mo e ʻai e meʻafolau ʻa e taʻahine ʻAlesieli, siʻi ʻemau faʻē. Pea hū ai ʻemau ngaahi meʻa. Ko e tui ko e tāpuaki eni ki homau fāmili. Mahalo teʻeki ai ke ʻi ai ha fanga pusiaki tokolahi pē he ʻapalai e pepa Nuʻusila ʻoku toko valu ʻemau haʻu ki Nuʻusila. Toki tānaki ki ai mo e fānau ʻa Lesieli, pea mau haʻu ai ki Nuʻusila ni. ʻI heʻemau haʻu ki Nuʻusila ni, kei iiki e tamai ko eni, teʻeki ai ke u maʻu hoa. Mahalo pē ʻoku fakafuofua ko e siʻisiʻi taha naʻe ʻuluaki lea atu, ko e taʻu 4, ko e hoko, ko e taʻu 8, pea ko Meleane, mahalo pē ki he taʻu 10, ʻemau haʻu ki he fonua ko eni. Ko e fononga naʻe faingataʻa, naʻe ʻikai ke faingofua. Ka naʻe talu ʻemau tutupu hake he fulalo ʻo Vava ko Longo mo e Loto. Naʻe tuki pē mo nonofo e fiekaia. Naʻe tuki pē mo nonofo ʻa e faingataʻa ia he fonua ko eni. ʻI heʻemau haʻu ki he fonua ko eni, naʻe hangē mei māpata ia ha fuʻu meʻa lahi ki he anga ʻemau sio. Naʻe ʻosi akoʻi pē mautolu ʻi ʻapi ke mau tuku masiva, pea mau fepaki pē mo e faingataʻa. Naʻe akoʻi e tokotaha ko eni, ko ia pē naʻe mau haʻu mo ia ʻo hangē ha security kia mautolu, ke ne leʻoleʻohi kimautolu he taimi lahi ʻa ʻemau nofo. Pea ko e tangata laumālie lelei ʻaupito e tokotaha ko eni. Ko e ʻuhinga ko e pehē laumālie lelei, he ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻe Sione ia, ko Mafi ko e taʻahine fefine, ko Mafi ʻoku lahi ʻia Sione. ʻOku fai pē ʻe Sione ʻene meʻa ʻoku fai ki he ngaahi kaungā tangata, hangē ko Maikolo mo e toe niʻihi ange, ʻo fai pē ia kia Mafi. Pea ka ngaahiʻi pē ia e kakai, ʻoku ʻai pē ia. Ka ʻi heʻeku tui mo e feohi mo e tokotaha ko eni, ko hono mafu. ʻI he anga ʻemau nofo ʻi ʻapi, Naʻa ne fufū pē hono loto. ʻI he fai mai ʻemau fononga, aʻu ki he tātāiku e moʻui e tokotaha ko eni. Naʻa ku ako ha meʻa lahi meiate ia. Pō fakaʻosi ko eni e moʻui, naʻa ku lava ki falemahaki. Pea aʻu ki he tuʻunga, ko au pē pea mo Neomai, pea mo Sione naʻa mau ʻi falemahaki. Pea meʻa pē naʻa ku fakatokangaʻi he tokotaha ko eni. Naʻe ʻikai ke toe loto e tokotaha ko eni ke mavahe hono hoa ʻofaʻanga mei hono tafaʻaki. Ka mau nofo ki ʻapi ʻoku hangē, ʻikai ke ʻofa, hangē ʻoku pehē ʻe he tamaiki iiki, ʻoku ʻikai ke ʻofa Sione ʻia au. ʻI heʻemau fakafāmili he efiafi Mōnite, pea hiki e tokotaha ko eni he pongipongi Tūsite. Naʻa ne lea ange ki he tamaiki ko eni. Pea pehē foki kia Neomai. ʻE Neomai, ʻoku ke ʻilo, ko Mafi Haʻamea pē hoku ʻofaʻanga. Mafi Haʻamea, meʻa pē taha ʻoku ou kole kiate koe, ke ke ʻofa pē he taʻahine ko Neomai. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ko e ʻuhinga ko hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Kapau naʻe ʻikai hoʻomou lava mai he ʻaho ni, heʻikai ke mata tonu mo fofonga malimali, mo fofonga tonu e fua fatongia ʻa e ʻulumotuʻa, pea pehē foki kiate kimautolu ko e fānau. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻeva ai ko ē ʻa Sione ko ē kia Neomai, naʻe ʻohovale pē ʻoku hā ʻa Sione. Mea, ko hoku hingoa ʻoku ʻi ʻapi, ui pē Mea. Mea, ʻoku ke pehē ʻoku sai pē ke u haʻu mo hoku kēlofelendi ki ʻapi? Ko e tala. ʻIo, ʻoku ʻi ai hoʻo kēlofelendi, Tamaʻenone, siʻi tuku hoʻo ʻai pehē. Ko e tala, ʻio, mou mai ʻo ʻeva mai. Ko e kiʻi taʻahine mei fē? ʻOhovale pē naʻe siʻi ʻasi ange mo Neomai. Tā ko ē ko Neomai pē naʻa mau tuʻu hala taha pē mautolu mo Neomai. Fakakaukau au ʻala Sione ʻo kumi mai ha taʻahine mei feituʻu mamaʻo. Tā ko Neomai pē homau tuliki hala, naʻe nofo mai pē homau tuliki hala. ʻA ia ko ʻeku lue atu ko ē, lue ko ē ki he meʻa ke ako, pe ko e tali pasi, ko Neo pē eni ʻo taʻataʻalo mai homau hala. Au pehē ʻoku ʻi ai e foʻi taʻahine ʻoku ʻuhinga kia Sione. Fai mai ʻemau fononga, pea ʻohovale pē ʻoku lea mai e tokotaha ko eni, tala mai te na mali mo Neomai. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he kuo fakalahi homau fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e fefine lelei eni ke mau fetokoniʻaki ʻi he ngaahi meʻa lahi, mau fepōpoaki ʻi he ngaahi meʻa lahi. Sione, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate koe. Kapau naʻa ku tauhi, pe te u hoko ko ha faʻē, pe ko ha tuofefine kiate koe ʻi he moʻui, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tonu ʻeku fakafōtunga kiate koe. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe, pea ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. ʻOku mau ʻi heni ʻofa lahi ki heʻemau faʻē ki Haʻapai. Pongipongi naʻe hiki ai e tangata ko eni. Naʻa ku tala mai ke u fiko e vetevete ngataʻa e fononga e tangata ko eni. Mahalo naʻe ʻofa lahi ange pē ʻa Sione ʻia Neomai. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ʻo pōpola ange pē, pea u fakalea kia Neomai, pea u ʻomai kia Sione, pea talamai ʻe Sione, Mafi ki Haʻamea ʻalu ai. Pea u ʻio atu pea, toe fanongo atu ʻoku toe ui mai, ʻalu ā Mafi ki Haʻamea ē. Naʻe ʻikai ke toe foaki atu ha lea pe te u toe tafoki. Teʻeki ʻosi ha miniti ʻe 10 ʻeku mavahe mai mei falemahaki. Tā ko ē ʻoku lele ʻa ʻUlia mo Sieli ki he tokotaha ko eni kuo ʻosi hiki ia. Kae fai mai pē fakaʻulia mo e hiva he hala. Kae pehē ke u ʻamanaki au te u aʻu ki ʻapi, kole ʻaki au he tokotaha. ʻI heʻeku aʻu ki ʻapi, tā mai Sieli, talamai, ʻoku haʻu koe ke tali au telefoni. Ko e talaange, ʻō, ʻe naʻa fakaʻuli au ia ʻi he ongoʻi e tatangi e telefoni. Tā mai Sieli, ko Sione eni kuo hiki. Ko au, tānaki mau e fānau, fai mau lotu. Neongo pe fēfē ʻeku kiʻi lotu, mo e anga hoʻomou sio, ka ʻoku ou lotu pē. Fai mau lotu. Pea fakaheka leva e meʻalele, mau lele ai falemahaki. Hangē ko ʻeku lau, naʻe hoko pē tokotaha ko eni ko hoku foha, naʻe hoko pē tokotaha ko eni ko hoku fili he taimi lahi. Ko e fakamatalili ko hono kiʻi ʻulungaanga maheni ia. Pea kapau ʻoku ne fiemaʻu ha meʻa, ko e fakahekeheke ka ko e fakahekeheke. Pea kapau ʻoku tepuʻi atu ki ai ha meʻa, ʻoku ʻuluaki tuʻutuʻu kehe mai Sione ia, tā ko ē ʻe fai pē ngaahi meʻa ko ia. Ko e lea fakaʻosi ʻa Sione kia au pea u haʻu ki ʻapi, naʻe pehē mai kiate au, Mafi Haʻamea, ʻofa pē ia mai. ʻOku ʻikai ke toe ongo mai e neo mai. Ko e lea pē ʻene pehē mai, Mafi Haʻamea, ʻofa pē ia mai. Pea ʻofa lahi ʻaʻaku ia mai. Talamai ʻe Sione, ʻio, mai, pea ke ʻofa pē ia Mafi ē. Vakai naʻa ke ngāue, pea kole atu ʻa Mafi pea ke angakoviʻi ē. Pea kata pē ʻa mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Ngali ʻoku ou fakamātoato pe ko ha vahevahe he efiafi ni, ka ʻoku ou fakamālō ki he Tamai Hēvani mo e ngaahi tauhi mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo ne fai ki hotau ngaahi fāmili, tau aʻusia he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamālō kiate ia ko ha ngaahi tāpuaki fungani moʻui kuo ne ʻomi ha ongoongolelei kia koe kitautolu. ʻOku ou salute kiate koe Sione Maʻu he pō ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Te u ʻaho folau. Fakaʻamu pē te ke fiefia. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke lea mai ai, ʻoku ou fai kātoa pē. ʻOku ou fai pē ho loto ke fiefia pē taʻahine ko eni ʻomai. Pea kapau ʻoku ou fakafōtunga kiate koe ʻi he pō ni, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe mo e kole fakamolemole. Fakamālō foki heni ki he kau pīsope, ko e ngaahi taimi kotoa pē naʻa nau vahevahe mai mo tau fia ange ki ʻapi, ko e ʻuhinga ko e foha ko eni. Maʻu ʻena ʻofa lahi ki he fahu. ʻOfa lahi ʻa e fofonga. ʻOfa lahi ʻa e ki he ngaahi tamai, mo e ngaahi faʻē, ʻe malumalu e fale. ʻOfa lahi ʻa e ki he fāmili tamai. Pea mo e ki he fāmili faʻē. Pea naʻe ʻikai hoʻomou ala nima mai ke tau toʻaki e ngaahi kaveinga mamahi ʻa homau kiʻi fāmili, ʻoku ʻikai ke lilo pē te u fēfē ʻi he efiafi ni. Ka ko e ʻuhinga ko hoʻomou kau mai, ʻoku ou ʻatā fakamālō lahi kiate kimoutolu. Te u fakamālō lahi ki he pīsope homau uōti, te fokono mo tokoni. Maʻu ʻofa lahi ki he ngaahi faʻē uōti, pea ki he ngaahi tamai. Mou mataʻofa homau kiʻi fāmili he taimi faingataʻa. Maʻu ʻofa lahi ki he ngaahi feleni ʻo Sione, naʻa nau lava mai mei ʻAositelēlia. ʻOfa lahi atu kia ʻEmeli, pea mo Kamalina, ʻofa kia Tonga, pea mo kia Puli, ʻofa ki he fāmili ʻo Tēpola mo Peni. ʻIkai ke u fakalaua homou ngaahi ʻofa, kapau te u fakalau he pō ni, ʻoku ou tui ʻe poʻuli e pō ni pea ʻaho. ʻA e ʻofa kotoa pē naʻa mou fai ki he tokotaha ko eni. Ko ʻemau foʻi ʻofa lahi ki he ʻulumotuʻa. Pea ko e tamai ia kiate kimautolu ʻi he moʻoni. Ko e ʻuhinga ko e pikipiki hama mo e vaivai manava kuo mou fai kiate kimautolu. Ki hono teu e fakahekeheka folau ʻa e tokotaha ko eni. Mau foʻi ʻofa lahi ki he ongo faʻē mo e fanga faʻē ko eni ʻi Laimoʻa ni. Ko e ʻuhinga ko e poupou kuo mou fakahoko. Mau ʻofa lahi ki he fāmili ʻo neo mai, fāmili ʻeiki ʻo neo mai, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē. Fakamālō ki heʻene tangataʻeiki, pehē foki ki hono ongo tokoua. Ko e ʻuhinga ko e tau fepoupouaki, ko e ʻuhinga ko e meʻa fakaʻeiki sino e foha ko ē. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku fakatapu ki he fahu, pea pehē foki ki he ʻulumotuʻa. Pea ʻoku fakatapu ki he palesiteni, kau palesiteni siteiki, pea pehē ki he kau pīsope ʻoku meʻa ni. Pea pehē ki he kāingalotu, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Ko hoku hingoa ko Lesieli Foster. Ko e tupu au, ko e siʻisiʻi au ʻi he faʻē ko eni ʻa Sione. Pea ʻoku mau toko hiva, ʻoku nima tangata, pea mau fā fefine. ʻOku teʻeki ai toko taha pē ko homau tuongaʻane lahi taha ko Tapa, kuo mamaʻo atu pē mei heni. Pea ko au ʻoku ou fika valu, siʻisiʻi taha. Pea ʻoku ou haʻu au ʻo kamata ʻemau lea. He ʻoku ou sio ki he tangataʻeiki, ʻoku fokoutua pē pea mei hē, pea ʻoku ou fafana ʻoku ou taʻo ke ke fakamahino ki ai ʻoku lea. Mahalo naʻe ʻi tuʻa ia pea ke ne fakatokangaʻi ʻa e fanongonongo ʻoku fai. Ko ia ʻoku ou fiefia ʻaupito maʻu e faingamālie ko eni, ke u haʻu au ʻo fai ha kiʻi lea manatu melie. Ko e manatu melie foki ko ha talanoa ki ha meʻa melie naʻa te sio ki ai pea naʻa te mātā tonu fekauʻaki mo e tangata ko eni. Naʻa mau tupu hake pē ʻi Haʻapai ʻi Koulo, pea mau tupu ʻi he tangataʻeiki ko Siosaia Tuʻipulotu Tapa, pea ko ʻemau faʻē ko Motei Tapa, pea kuo na ʻosi mamaʻo atu. ʻO fanauʻi ai ʻe Taumafa, pea mo Lie ko e fika ua ia ʻemau fānau, ʻa e fānau ko eni kuo ʻosi fakamatala atu he fānau. Naʻa ku kau toi puleʻanga pē ʻi Haʻapai, pea u haʻu ai ki Tonga, pea u haʻu ai ʻo hū ʻo neesi ʻi Tonga. Pea u maʻu e kiʻi faingamālie ʻi Nuʻusila ni ke u haʻu ai, maʻu pē kiʻi laʻi pepa siʻisiʻi pē. Pea ʻi he talanoa ko ē ʻa Mafi, naʻa ku lele mai pea mo e tamai, pea mo e faʻē ʻa e fānau ko eni, ʻo ʻomai fakafalemahaki, totongi kimautolu ʻe he siasi. Mou meaʻi pē ko ia pē ʻikai ha taha ʻi Tonga ʻe ʻomai fakafalemahaki, ka kuo tuʻu ia tuʻunga fakatuʻutāmaki, ʻoku ala mai siasi ʻo tokoni. Pea naʻe ʻomai kimautolu. Hili pē uike ua, pea tuʻutuʻuni ʻe he toketā, mou foki moutolu ki Tonga. Ka ʻikai ke toe ʻi ai ha faitoʻo ia felave, ko e ʻuhinga ko e puke tamai ko eni, naʻe ʻalu ʻo fai ʻene toutai. Pea manatuʻi e ika ko e haku. Ka tapa pē ʻa e maama he poʻuli, kuo puna e haku ia ki he maama. Pea naʻe pehē puna e ika. ʻO lavea ai e tamai ko eni, pea mau ō mai ai. Tala mai leva ʻe he toketā, mou foki moutolu ki Tonga, ʻikai toe lava ke toe fai ha faitoʻo ia ki ai. 50%, mahalo pē ʻe moʻui, pea ka ʻikai ʻe mate. Pea ʻi he fakakaukau lelei taha, mo hoku taʻokete naʻe ʻi Nuʻusila ni, ke tuku ke mau foki. Naʻe ʻi ai e fetukuaki e fāmili, tuku pē muʻa ke nofo faitoʻo, pea u lea ange te u foki au ke ngāue. Naʻe loto lahi ʻa e faʻē ʻa e fānau ko eni, tuku pē ke mau foki. Pea Pea mau foki leva. Pea ʻi heʻeku haʻu ko ē ʻo fai kiʻi feinga ʻo ʻomai kiʻi pepa siʻisiʻi ʻoku ou talanoa ki ai, naʻa ku talaange leva ki he faʻē ko eni. Ko u sio foki ki he tamai, ʻikai ke toe ʻi ai ha felāveʻi ia ke toe lava ngāue. Ko e faʻē mo e moʻui ʻa e faʻē ko eni, ko e lālanga pē. Mou ʻilo pē ʻa Haʻapai, ko e kiʻi mataʻi lālanga pē ʻoku maʻu ai e moʻui. Ke tauhi ʻaki e fānau. Pea u fakakaukau, talanoa ki he taʻokete ko eni, ko e tokotaha mei Nuʻusila ni. Tokoni mai muʻa ke sponsor kimautolu, ke fai ha fakakaukau ke mau kiʻi ʻahiʻahi mai e kiʻi laʻi pepa naʻe fai. Pea naʻa ku talanoa leva, Taumafa, fai atu pē ho loto. Kapau ʻoku ke pehē ke u ʻalu pea mo hoʻo fānau ki Nuʻusila, tuku pē muʻa ke fai ha feinga. Naʻa ma felotoi leva, ʻiloʻi pē fānau ko eni pe ʻoku nau kei iiki. Ko e taʻu siʻisiʻi taha naʻa ku ʻomai ko e taʻu 2. Pea mau ō ʻo fakafoki e tamai ko eni, Tokonaki, Sāpate, Mōnite, mau heka mai ki Tonga vakapuna. Ko e tāvilivili pē ki milamila ko ē naʻa mau haʻu mo ia, ʻosi pē uike ko ia ko e tāvilivili pē ki milamila tatau, takitaha foki ko hifo lele ki ʻapi. Manatuʻi ko hifo pē ko ʻolo lele pē ki he veʻa ko ē malaʻe vakapuna, ko Taumafa pē ʻoku tau tuʻu mai pea mei ai. ʻA e feinga ko ē naʻe fai, ʻai ʻenau passport, ʻo maʻu pea mau ō mai. Mau ʻai ʻo fai feinga koeʻuhi ko e fāmili ʻo ua ko ē ʻo Mafi mo meʻa ʻoku ne fakamatala ki ai, ʻo ʻahiʻahi e feinga. Ne u fai e kākā. Ka ʻoku ou tui ko e kākā fakamoʻui. Ne u fai e tohi ʻa e faifekau. Ne u fai e tohi ʻa e faiako. Ne u fai e tohi ʻa Taumafa, naʻa ku hanga ʻo pusiakiʻi e fuʻu fānau ko eni. Ka ko e hā e meʻa naʻe kau e ʻEiki ia ʻi ai ʻo tali e fānau ko eni ʻo haʻu ʻo apply. ʻIkai ʻo apply ʻi Tonga. Naʻa haʻu ʻi Nuʻusila ni. Fai ai e feinga. Māhina pē 5 ki he 6, tamai immigration ni, tali kātoa. Mou sio ki he lotu, ē? Tali kātoa ʻemau pepa, pea mo hoku mali, pea mo e fānau ʻe toko tolu. Naʻa ku foki ki Tonga, pea u foki mai, ngāue. Kau pē fale vaivai, kamataʻanga ia ʻeku haʻu. Fale vaivai, māhina ʻe 6, feingaʻi mai e fānau ko eni. Pea mau hiki mai ko ē ki Nuʻusila ni, ko e hiki fonua faingataʻa, hangē ko e lau ʻa Mafi. Mau mai ʻo nofo ʻi he fale faʻē. Naʻe loki pē ʻe ua. Mo e faʻē loto fale pea mo Tēvita pea mo Sione. Loki ʻe taha ko Mafi, mo e fānau, loki ʻe taha mo e fānau. ʻAi poʻuli kuo ʻafu mau fuʻu tokolahi. ʻAi e pongipongi ʻaku, ko e kai lelei taha ko ē naʻe kai ʻe he fānau, supo huiʻi moa. Mou sio ange ki ai ʻa kāinga, ki he faingataʻa. Kapau pē ke kalanga Meleane, ʻo maha mei sika ma mei pulu, ko e supo huiʻi moa, mau inu ia. ʻIkai ke lava ia ʻi he kuonga ko eni. Ko e kuonga faingataʻa e taimi ni. Ka ko e kiʻi talavou ko eni ʻene tupu, naʻe makehe ia. Fakatatau ki heʻenau fakamatala, naʻe makehe pē talangofua e fānau ko eni. Ko e kiʻi fānau fanongo, ko e kiʻi fānau naʻe fakaongoongo. Ka neongo naʻe ʻikai ke heni ʻene faʻē, ʻenau faʻē, ko e hā pē meʻa ʻoku tala ʻe Meleane, ko e hā pē meʻa ʻoku ou tala, naʻa ku fanongo pē. Ka ʻoku ou sio pē mo e tohi poni, ki he lelei ʻa e fānau, tuku kehe pē lahi. ʻOku hangē ko ʻene lau ko e fika lahi, ko e fika faingataʻa. Pea te ne tafe faingataʻa e kovi mo e lelei. Ko e talanoa ko ē kia Sione Maʻu, taimi lahi naʻe tokoto falemahaki pē taimi ʻa e moʻui ʻa e kiʻi tangata ko eni. Fakafetaʻi naʻe tali ʻene ō mai, ke tali ʻa Sione ke hoko ko e husepāniti. Ne ō mai, ʻoku ou ʻofa ʻe au kia koe. ʻOku ou salute atu kiate koe, koeʻuhi ko e tauhi lahi. Kapau te ke nofo mai ha kau vaivai ʻi homou ʻapi, ko e ngāue faingataʻa. Neongo e taʻu 36 ʻa Sione, naʻe ʻosi kau ia he kau vaivai. He naʻe tokotoko pea wheelchair taimi ʻe niʻihi, pea ko ʻene ō mai ʻo tokoni he meʻa kotoa pē. Ka naʻe ʻikai ke pehē mai Sione ʻoku vaivai. ʻI he fakaʻosiʻosi e moʻui, mau tuku ai pē ʻo ako pē ʻa Sione ʻo ʻosi ai pē, naʻe lelei ʻaupito e ako ʻa Sione. He naʻa ne poto ʻaupito ʻi he ako, naʻa ne hoko ko e matāpule ʻi he ʻapiako naʻe ʻi ai, naʻe mohu talēniti, naʻe sipoti ʻa Sione, naʻe ʻakapulu. Mou fehuʻia ko e hā meʻa ʻoku mate ai ʻa Sione kei siʻi. Naʻe ʻi ai pē mahaki ʻa Sione. Naʻe palopalema hono mafu pea mo hono kofua kei siʻi pē ʻa Sione. Ko e tupungaʻanga ia ʻo e mate ʻa Sione. Ka naʻe ʻikai ia ko e Kōviti, loli, ē? Ka ko e meʻa ia naʻe puke ʻa Sione. Ko e kiʻi talavou ko eni, ʻi he uike ʻe ua kuo ʻosi, ne fuʻu fiefia homau fāmili. Ne fai kiʻi mali kiʻi taʻahine ʻoku ui mai kia au. Pea naʻa mau fiefia ai. Pō Tokonaki, Sāpate, pō Sāpate, ʻoku tama Meleane mo mai ke tau kai ʻetau fuʻu puaka toho naʻe ʻomai. Pea mau ʻalu ai ki Manurewa. ʻOku foki mai he hala, ʻoku tā ʻa ne ʻomai. ʻE Seli, ko Sione ʻoku faikehe. ʻOku pehē mai, he ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Tā mai ʻene ʻomai. ʻOku hangē pē ʻoku nounou pē ʻene mānava, pea ʻoku fanongo mai pē ki ai, ʻo fanongo ki he tama tane, tane. Hangē pē ʻoku nounou e mānava ʻa Sione. Naʻa ku feinga pē ke u loto lahi ʻeku fakaʻuli ke u aʻu ki ʻapi, pea u toe tā atu ka ne ʻomai. Tā mai ʻene ʻomai, ʻoku sai pē ʻa Sione. Pea u nofo ai, ʻo u lea atu ki ai he pongipongi Mōnite, tā mai Sione ʻoku sai pē. ʻAlu hifo ki he efiafi, ʻoku tā ʻa ne ʻomai, tā ʻa Taliaʻuli. Tā ʻa ne ʻomai, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻoku tā mai ʻoku tangi. ʻA ko e hiva poʻuli eni, ko e tā ʻa ne ʻomai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Tā mai ʻene ʻomai. Ko Sione ni ʻoku puke, pe te u lava ʻalu ange. Ko e tā mai ka mafimafi, lele mai ke ta ʻalu. Ma ʻalu ʻo sio kia Sione. Naʻe fepaki ʻa Sione mo e faingataʻa. Ka naʻe ʻikai ke u tuʻu ia ʻi he fakakaukau, ko e puke ia ʻa Sione. ʻE ʻi ai e taimi lahi, kuo ʻosi pē pea ko eni he mānava ʻa Sione, ta ʻosi pea mau talanoa mautolu, hangē pē ko e ʻikai ke puke. Pea hangē ʻoku veiveiua, pe ʻoku puke koā ʻa Sione pe ʻikai. Pea u tā mai ʻuli, nofo pē koe, ko Sione eni ʻosi fai ʻemau lotu. Ngāue ʻa e lotu ʻa Mafi heʻeku lotu. Ko e ʻilo pē au kata Taliaʻuli, ka mau ne pehē, mau mate ʻa Sione ko e foʻi lotu naʻe fai. Ka ʻoku ou ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻi hotau loto, ko e tangata ʻi hotau fokotuʻutuʻu. Fai pē ʻeku lotu, mo ʻeku tangi, mo ʻeku tautapa ki he ʻEiki, tokoni mai kia Sione, ʻoku ne faingataʻaʻia. Pea mau nofo ai. Kau sio pē kia Sione, hangē pē ʻoku sai, hangē pē ʻoku puke. Pea u ʻalu ʻo mamahi ʻo vae fua pea u ʻalu ʻo tuʻu ʻo tangutu mei he tuliki. Kau sio mai kia Sione ʻoku ui mai. Mum. Naʻa ku tangutu pē ʻo sio mai. ʻOku toe ui mai Sione. Mum, ʻikai pē ke u lea mai au ia. Sio pē mīsini, sio pē Sione. Pehē mai Sione kiate au. Mum, lea mai muʻa he ʻoku ou faingataʻaʻia. Naʻe fakaʻuli mau kata, pea u tuʻu mai leva, fotofota. Fai pē ʻo ʻosi ia, mau talanoa kehe mautolu. Mau talanoa ʻoku fanongo ʻene ʻomai mo Mafi. Kamata ke na talanoa meʻa kehe. ʻOku toki foki ʻeku fakakaukau ki he pō ko ia. Pehē ʻa Sione, siʻi, hohaʻa. ʻO ʻalu tatali e telefoni ʻa Mafi. Kiʻi hila ange ʻa Sione ki he tafaʻaki. Pehē ʻa Sione, tāmateʻi, longoaʻa. ʻA ia naʻa ku toki fakakaukau, hangē ʻoku ou nofo fakakaukau, kuo teuteu ʻa Sione ke ʻalu ki he hāʻeleʻanga. ʻIkai toe fiemaʻu ʻa Sione ha meʻa noaʻia. ʻIkai toe fiemaʻu ʻa Sione ha talanoa noaʻia. ʻIkai toe fiemaʻu ʻa Sione ha telefoni, ʻoku lī e telefoni ia, ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻofa ai. ʻE fāmili, naʻa ku fai pē mau nofo talamai leva ia. Mo foki moua ki ʻapi. Tuku pē ʻa ʻene ʻomai ke ma nofo. Hangē ka haku fakahua pea u talaange leva. Ne ʻomai, Foki koe ki ʻapi pea tuku ke ma kiʻi nofo mo Sione ka ke mālōlō. Naʻa ku sio kia Sione, naʻe tala mai ʻe Sione, Lesieli, ko hoku ʻofaʻanga ne ʻomai. Pea u fai atu leva talanoa ko eni. Ko e moʻoni foki. Fanongo pē ʻa Mafi mo Lehomai. Ko e ʻaho ʻo e faingataʻa, ʻoku maumau taimi hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē, ko hoʻo ʻofaʻanga pē. ʻE ala mai leva Sione ʻo puke atu e nima ʻo Lehomai ʻo pukepuke pē. Mai e nima. ʻO ala mai ʻo pukepuke pē. Ka u sio ki he tangata ʻoku kuikui, fakalaulauloto, ʻe fēfē. Ko e hā e lelei taha naʻa ne ʻoange ka ne ʻomai? Ko e hā e kukukuku naʻa ne ʻoange ke ne ʻoange ia ka ne ʻomai? Sione Fifita, pea u foki au ki ʻapi. Ko u pehē au ia te u mālea leva. ʻApongipongi te u haʻu. Te u talanoa ki he toketā. What is the next plan? He ʻikai ke ke pehē ai pē koe ia ʻo aʻu ki hoʻo mate. Pea kapau leva he ʻikai ke ʻi ai haʻanau tuʻutuʻuni mai ʻapongipongi, te ta foki taua ia ʻapongipongi ki ʻapi. Pea naʻe pehē ke agree ʻa Sione ki ai, talamai sai pē. Tuʻo ua, tuʻo tolu, talamai Sione, ʻio sai pē, toki sio ʻapongipongi. Pea ma foki mai ma mo Mafi ki ʻapi. Tuku au ʻi ʻapi pea ala Mafi. ʻOku ofongi au he pongipongi ʻa e hiki ʻa Sione. Ne u pehē loto pē, tā ko e ʻalu ia, pea ko e pōpoaki ia, goodbye, Mum. Kae ʻalu ʻa Sione ia, kau foki mai au ki ʻapi. Ko e taimi ia. ʻOku ʻi ai pē taimi ia ʻe kiu tonu pē ia lau ʻa Sione. Talamai Sione, mou ʻalu mo tou Mafi mo Lesieli ki ʻapi. Tuku pē ʻa Lehomai ke ne hanga ʻo tukutuku ange hoku vaka. Ka ko e meʻa pē naʻe hoko. Sione, ko e fakamolemole atu. Kapau naʻe ʻikai ke u loto lahi ke u nofo ʻo tauhi koe ke aʻu ki he ngataʻanga hoʻo moʻui. Ko e kole fakamolemole atu. Mūnoa pē moʻui. ʻE fakakaukau pē ia te u toe foki atu pē he pongipongi pea ta toki haʻu moʻui ki ʻapi. Tā ko e foki kovi mai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe tonu ange ʻetau fokotuʻutuʻu pea mo e palani ʻa e ʻEiki. ʻE fāmili pea mo e kāingalotu, ʻofa. Mālō hoʻomou ʻofa. Mālō e tokaʻi. Hangē pē ko mau ʻululahi ʻi he kau mai hoʻomou kau mai. Ka ʻi ai manatu pē ia, ko e kiʻi tangata ko eni kiʻi tangata fiefia. Kiʻi tangata ʻoku houmelie pē meʻa kotoa pē kia Sione. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻe ʻita kia Sione ʻoku fiemālie pē ʻa Sione. Tau sio he pō ni ki he tānaki mai ʻe Sione e kakai. Naʻe lave mai pīsope, tau ō ki hē ʻe tokolahi. Kau kole fakamolemole pīsope, kuo tōmui kuo maau e tālai ke tau ʻi hē. Ka ko e te aha kule aku ia koe. ʻOfa lahi atu Sione kiate koe, ʻofa lahi atu ki he kāinga kotoa pē, ko e ngataʻanga pē e tauhi ʻoku ou fai kiate kimoutolu, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Pea talangata ʻiate au ka tuʻa mamaʻo atu kae fai pē ha talangofua. ʻOku ou tui au ia ʻoku ngali lōloa e ngaahi manatu melie. Pea ʻikai malava ia ke tānaki. Ka ʻoku ou fiefia pē he talangofua ki he fekau kuo ʻoatu he efiafi ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, faingamālie lelei tau kau ai he maʻunga kelesi makehe ʻo e efiafi. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, naʻe ʻi ai ha foha, naʻe ʻi ai ha tama, Sione Maʻu Fifita, ke tau fiefia ai ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua Māfimafi hotau fāmili, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou tui ko e ngaahi ongoongo mei he folau mai ʻa Sione Maʻu Fifita, pea mei Koulo, mei Haʻapai, ʻo ʻo aʻu mai ki Nuʻusila ni, kuo mou meaʻi kotoa ia. Naʻa ku hoko ko e Sēkope ki homau fāmili. Pea ko e lava mai ʻa e fānau ko eni, naʻa ma vaeua leva mo Lesieli. Ko Sione mo Meleane, naʻa mau lahi nofo leva homau ʻapi. Pea ko e iiki ange, pea nau nofo mo Lesieli. Pea naʻa ku hangē au ia ko Hitler. Ko e Siasi Metotisi, ko hoʻo haʻu ʻo nofo mo au te ke Metotisi. Ko koe ʻoku ke nofo mo Lesieli, te ke ʻalu ai pē mo Lesieli ki he siasi, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Pea naʻe talangofua ʻaupito Meleane mo Sione ʻi he fekau naʻa fai kia kinaua. Pea ma fetauhiʻaki ai pē mo Lesieli, fetokoniʻaki ʻi he kiʻi fānau ko eni. Ko e tangata talangofua ʻaupito ʻa Sione, hangē ko ia pē ʻoku mou ongona, ʻikai ke toe fakalōloa. Ko Sione, naʻe fika ua ia ʻi he fānau, naʻe tamasiʻi ʻe taha. Pea hoko ai e taʻu ʻo Sione, pea toe hoko ai pē mo e foha, taha, ua, tolu, fā, nima, mo e ua fefine. Ko e tangata mālie ʻaupito ʻa Sione. Tangata mo faiva, tangata fofonga fiefia, ka ko e tangata faʻa kākāʻi kita, ē? Pe ko e hā e fakalea ʻe fai. Taimi ko ē naʻe aʻu ʻa Sione ki he Kolisi Tamaki, tuʻu kino pē mai kolo pea mo e fanga kaungāmeʻa ʻa Sione. Taimi ia naʻe mālie taha ai ko e nofo mo Sione. ʻAlu ʻa Sione ki he ako, haʻu, ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ha parents interview ʻa e ako, taimi ʻoku mālie ʻa Sione. Koeʻuhi foki ko e ō mai pē ko e ʻalu maʻu pē ki ai. Ka ko e taimi lahi foki faʻa pau atu ʻa Sione taimi ni mau ki siniki atu he tuʻa fale. Ko e taimi ʻoku mau foki mai ki ai, ʻoua kāinga. Ko ʻeku faʻa natula ʻaupito ke faʻa taʻi nautolu foki ko e foʻi fā tangata ʻaku nima ʻaki ʻa Sione he taimi ko ia. Pea ko e meʻa tā, ko e foʻi pamu ko ē vekiume. Ko e Sione ia, ko e ʻaho pē ʻo e parents interview, haʻu ʻo fiu kumi pamu e vekiume, ʻikai ʻilo ai. Kumi ʻo mau pamu ke vekiume mau fale, ʻikai ke toe ʻilo ia. ʻOsi pē ia, uike ko ia mo ngalo ka hao. ʻA e foʻi uike ko ia, ko e uike ko Sione pē, kau ai pē mo fānau e pamu. Pea, ʻa e taimi, ko tui lola he vala, koeʻuhi ko e pamu. Tā ko ē ʻikai ke tā ia he pamu, ʻa ke pamu, nima, ʻatu ngā me, hala ko e palani ko ē ʻa Sione. Kalo, kalo tangata. Tangata mālie, momoko faiva. Ka ko e tangata loto ʻofa. Anga faʻa tō ki lalo. Taimi kotoa pē ʻene moʻui. ʻOku ʻikai ngalo ʻi hoku loto ʻa e kiʻi fofonga ko eni. ʻOku ʻi heni ʻa e fānau, ʻa e homa fanga taʻoke, homa taʻokete lahi taha, Tapenisa Kiole. Pea hoko ai ʻetau matavai fifita ko e faʻē ʻa Sione. Ko e fānau ko ē ʻa Tapenisa, ʻoku nau ui pē hoku hingoa, Meleane Moa. Meleane, Meleane, hae, Meleane, hae. Ko e kiʻi fānau ʻa Taukafa, ʻoku malave pē ʻi hoku loto, ʻenau ui maha kiate au. Taimi tefito kia Sione Maʻu Fifita, taimi ko ē ʻoku faingataʻaʻia ai, ko e tā ai pē ʻo vakai, manu, ke fēfē hake, ke ngāue he ʻaho ni. Pea fai atu ha ʻamatalanoa, ko e sētesi fakamuimui ʻa Sione, I love you, Mom. Taimi kotoa pē ʻoku ou telefoni ai mo Sione. Naʻe toki fai ʻemau kiʻi kātoanga hangē naʻe lave ki ai ʻa e ngaahi meʻa kimuʻa. Ko e mali ʻa e ʻofefine Taliaʻuli. Pea naʻe telefoni mai ʻa Sione he pongipongi Falaite, 25, teuteu e mali ki he 26. Hangē ko e lave ʻa Lesieli, Toko ua fefine ʻi ʻolunga ʻemau fānau, pea hoko ai fā tangata, pea ko au ʻoku ou fika fitu. Pea koeʻuhi ko ʻena nofo mei Haʻapai, naʻa ku lau tāpuaki he naʻa ku hoko ko e fakalāngilangi heʻemau kiʻi mali ko eni. Pea ko ʻeku talanoa kia Sione. Tā mai Sione, Maʻu, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki heʻetau mali? Au pehē atu, mou ʻilo pē moutolu ko hoku kiʻi fatongia ia ʻoku he ko e takafahu ko e taimi ni. Pea kata e tangata tā mai ia, huanoa foki ha ta fuʻu sila, ē? Pea tala kia Sione, Sione, mahalo ʻoku sai ke mou ō moua ia ʻa koe, pea mo e fānau ʻa Tapenisa, mou ō pē moutolu ki he tuongaʻane. Kae tuku ke u kiʻi fahu ai leva ko au kiʻi fatongia makehe. ʻA Sione, ʻio Maʻu, hā pē lelei taha, ka tau fai pē ia. Ke ʻosi ʻilo pē, te u fakaongoongo atu pē kia koe. Ko e fononga ia ʻemau meʻa, ʻemau kiʻi kātoanga he uike ko ia. Aʻu ko ē ki he pongipongi Falaite pea fai e kātoanga he Tokonaki. Hangē ko e lea kuo fai, ʻā pē ʻo lau e kiʻi folofola, ʻa ʻemau lotu ʻi ʻapi, pea naʻe ʻange hoku laumālie he fekau ko eni. Meleane Moa, ko e sea ʻai ke ke heka ai, ʻoku ʻikai ko ho sea ia ʻoʻou. Ko e sea ia ʻo Tapenisa, pea ka ʻikai, ko e sea ia ʻo Taumatavai, pea ka toki ʻikai ha taʻu ʻe 200 mei heni pea ke toki hoko hake. Pea tā mai Sione, ko e hā koā e lau? Ko u pehē atu, Sione Maʻu, naʻe ui pē mautolu ko Sione ʻUli. Koeʻuhi pē ko ʻene ʻuliʻuli. Sione ʻUli, fanongo mai. Mou ō mai pē mo Seti ke tau ō fakataha pē. Ko ʻeku heka he sea he ʻaho ni, ko hoʻomou ongo faʻē. Ka ʻoku ou fakamālō pē hoʻomou fie tuʻu fakataha mo au. Fiefia e tangata. Te u tali atu pē ki he ta fuʻu sila. Pea fai e kātoanga ia, ko e meʻa ʻi he kāinga Tonga naʻe ʻi ai mo e ʻumu he kiʻi kava naʻe fai. Ko e lolotonga eni ʻemau tauʻolunga holo, tataki hake telefoni, pehē mai ʻa Sione ia, Maʻu, ʻoku ʻikai pē ke u toe fekai au ha langa pe ko ha, ko e tama kaituʻa pē au. Hangē ko e talanoa, pea u pehē atu ki hoku kāinga, ki hoku fāmili, heʻikai ke u toe he lau he ʻā ko e pongipongi Sāpate. ʻOsi e kātoanga mali he Tokonaki, hoko hake Sāpate. Ko u pehē atu, mou ʻā ʻo ō mai, fai ʻetau ʻumu. ʻIkai ha taha ʻe toe hela ia au he ʻalu ʻo tufa puaka, ko e fahu foki au ia. Pea nau ō ā, kau meʻa. Fai ʻemau ʻumu pea hulu atu kia Sione Maʻu Fifita. Pehē mai, Maʻu, ko fē tuʻa e puaka? Ko u tele hifo e telinga ko e puaka, ko eni ko e tuʻa ʻi ʻaku maʻau. Kalo, kalo lahi e tangata, he ʻai atu e telinga puaka. Hūfanga atu he fakatapu. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, heʻikai ʻosi hono fakalau ʻa e mahuʻinga ʻo e tōʻonga moʻui fakalotu, fakaʻotua ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Neongo ne nau mavahe mai e kiʻi fānau ko eni mei heʻenau faʻē, nau kei iiki fau. Ka tau sio pē he ʻaho ni, koeʻuhi ko e lotu mo e fai ʻe he kau palesiteni, kau pīsope, kau ai ʻenau tangataʻeiki, neongo kuo mamaʻo, ka naʻa ne hoko ko e pīsope ʻo takai holo, kau fakafaifekau, tauhi kolo holo ʻi he ngaahi ʻotu motu ʻo Haʻapai, he lolotonga ʻene kei moʻui. Ka ko e tui, ko e tōtenga ko ia, hoko atu pē ʻe Sione Maʻu Fifita. Kiʻi folofola ʻe fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē kuo akonakiʻi kitautolu ʻe Sione ʻene tōʻonga moʻui. ʻUluaki Tīmote vahe 4, veesi 12. Kae kehe ke ke hoko ko e tokotaha faʻifaʻitaki ki ai ʻi he kakai lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, ʻi he angamaʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Lele leva e kiʻi lea ka tatau ai. Kiʻi Kau. Kole ke u hūfanga he talafa kuo fai. Fakamolemole atu he kiʻi fokoutua kita mei he tuʻa fale, ke lave e polokalama. Ka ko e faingamālie ko eni ke fakamālō lahi atu. ʻOku foʻou foki ʻa e ʻapi ni pea mo e palepale ni ʻi he motuʻa ni ke tuʻu ʻi ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ia ki he ʻOtua ʻi he faingamālie, ʻoku kau faingamālie ʻo e efiafi ni. Mālō muʻa e tokaʻi mo e tangataʻeiki pīsope, tama kau palesiteni. Fakakaukau au naʻe feʻunga pē mo e visitors ko e ʻuluaki. ʻE kau folau ʻe leva mai ko homou siasi, feʻunga pē mo mautolu. ʻO fanafana mai tamaiki naʻe mention hoku hingoa ʻi he kau he polokalama. Ko e ʻuhinga e fakamālō lahi atu. Kuo lava e talanoa ia ki he moʻui ʻa e foha ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, motuʻa fakahohaʻa, ko Tēvita Taliauli Tapa. Ko e faʻē tangata au ʻa Sione. Pea ko au ʻoku mau nofo ʻi heni, pea mo Sione, pea ʻoku ou tui ko e moʻui ʻa e tangata ni, kuo ʻosi hono talanoa. Ko e taimi ni ʻoku ou fai talanoa ko eni mo e ʻofa ki Tonga, ʻe kau tangataʻeiki pīsope. Ngāti Haʻapai, ko e tangitangi mai ʻa e kiʻi faʻē. Fakatoʻotoʻa pē tuʻa ke talanoa ki ai. Ka pehē ki homau ngaahi faʻē ʻoku nau mamata mai mei ʻAositelēlia, Tonga. ʻE fai pē pōpoaki ko eni ʻo mautolu. Mai ngaahi tamai, ngaahi faʻē tangata ʻa Sione, nau mamata mai mei ʻAmelika. Ngaahi fā, Fakaliku, Tapa. Kuo lava e talanoa ia. Ko e fakamālō ia ʻaku he efiafi ni kiate kimoutolu. Pea ko e lea naʻa ku fai he efiafi ni. Mālō e tauhi tama lelei. Kae puli ia kiate kimoutolu. Ko e manatu pē kia Sione. Naʻe mau ʻosi talanoa mautolu mo e toketā, meeting mo e toketā ʻi Nōvema. ʻE mate ʻa Sione ʻapongipongi. Pea mau meeting mautolu mo e toketā kae toʻo e manavakasa ʻa Sione. Pea ko au eni naʻa ku tauhi mahaki mo ne ō mai. Pea naʻa ku kole ki homau fāmili, manatuʻi ko e taimi ia ʻe Sumu, ʻa e meʻa ko e Sumu, ʻa e ngaahi siasi. Pea u kole ai ki homau fāmili, he ko e Falaite, ko e ʻaukai ʻa homau fāmili, ʻe Sumu ai ʻemau felotu hūfia ʻaki. Pea u pehē ki he ʻaho ʻe taha kuo fongofonga ola mai tangata. Lea hengihengi mai faifekau, ko e tolu hengihengi, fai mai lotu, faifai pē ia, ʻo toe ake mai tangata. Pea pehē mai tangata, sai e lotu ʻaneupa ē. Ko ia, ko e moʻoni e moʻoni. Sai e lotu ʻaneupa, ko ʻene anga lelei ke haʻu ʻo tauhi koe. He kapau naʻe ʻikai, naʻe anga kovi ʻaneupa, te u siʻi fakaʻofa ko hoʻo toʻetoʻe heni ʻo ʻalu ʻaneupa. Ka ko ʻeku manatu ia ki he lea. ʻA ia ko e lea naʻa ku lea ʻaki ʻaneefiafi ki he tangataʻeiki. Ko e ʻofa ia ʻi ʻapi. Ko ia kiate au, ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni he ʻao ʻo e ʻOtua Mafimafi, ko e fakamālō pē eni kiate au. Mālō ʻaupito hoʻo ʻofa he mata, siʻoku ʻilamutu. Mālō hoʻo kātaki ho fāmili. Kae puli ia kiate koe taimi ʻoku foʻu ʻa taua. Ko e fiefia ia. Tangata lelei, fisi ki tuʻa mei ai lelei, mei he koloa lelei, ʻoku faʻo ʻi hono loto. Ko e tangata kovi, ʻoku fisi ki tuʻa mei ai kovi, mei he koloa kovi, ʻoku faʻo ʻi hono loto. Ko e ako ia ʻoku fai ʻe Sione Maʻafu. Meʻa ko e ngaahi talanoa ʻoku mou fanongo ai ʻi Tonga, ia naʻa ku fai, kai pē lea, ʻoku moʻui pē Sione hono muʻa ngutu pē ʻoku fanga fakatapu. Meʻa ko e ngaahi talanoa ko ē, ʻoku ʻi ai e kananga ʻa e kau ʻi kava Tonga ko Komo e ʻUto. Toʻo pē Sione fakakaukau e tama ko ē. Toʻo mai pē Sione fakakaukau e tama ko ē. Ko e tama pē te na talanoa mo Sione, ʻikai toe ʻi ai ha ʻatamai, ʻoku fakatapu, e tama ʻe taha, ʻatamai pē Sione. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻulumotuʻa, kimoutolu kotoa pē, siʻi Tukuafu, tama kāinga mei he funga fā kotoa. Pea he kāinga Faialie, mei Talameafoʻou, fakafofonga atu meiate au, tama kāinga mei Halalulunga, fakafofonga atu meiate au, ʻa e ʻofa ʻo Sione. Fakamolemole lahi ki he tokoua ko eni, ngaahi talanoa ʻoku fai he fānau, ʻo Sione, ʻoku ma tokoua mo Sione. ʻOku ʻikai ke ma nofo ko eni faʻē au, ʻoku ou lahi pē au ʻia Sione. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu Sione ʻUli kiate koe. Tatau atu kiate koe, ko e fakamolemole. Pea tōnounou e tau kiate koe. Ko e ngataʻanga. Ko e takole ia ke afe ʻi Taulalolangi. Puke mai koe ki he fatafata ʻofa, taki ki he taloni. Ko ʻeku lotu ia maʻau ʻe Sione. Fakamolemole atu ka ʻoku tōnounou. Ko e tangataʻeiki, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e fakahoha. Mālō. ʻAtu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, vahevahe ʻa e manatu ʻi he kau ʻoua, ko Sione Maʻufifita. ʻI he taimi ni, ʻoku ʻi ai e taha ʻo e fānau, ko Sione, ʻe lava mai ʻo fai ha kiʻi hiva kiate kitautolu. Fakafetaʻi ʻa Siua, kapau ʻoku ke ʻi hē ʻa Siua, ka tau fakamolemole ʻo lava mai ʻo fai ha kiʻi hiva fakaʻosi maʻa e tangata ni. ʻOku ou ʻilo pē kuo mālōlō e pō, ʻo tau ongoʻi ʻa e ʻalaha ʻa e Falefā Kulumapaki. ʻA ia toʻa, ʻene situʻa mei ai. Ko hoku loto mo hoku mafu, te u tuia ʻa e namu ʻalaha ʻa e kiʻi Falefā. ʻOku ou ako ai, ʻoku ou moʻui ai. ʻA e pehē ki hoku fahu. Sione, tuku ke mau talatalanoa. Tuku ke mau hivahiva pē. ʻA fē pē ʻikai ke mau toe sio ki ai. ʻA e kiʻi fofonga ʻo e ʻOtua. Neongo pē hono ui koe ʻo Sione ʻUli, neongo pē hoʻo fakapapau, ka ko e kiʻi mata, ʻikai ke valo ke toʻo. Kiʻi fofonga ʻoku malimali maʻu. ʻOku ke sio ko ē ki hono fofonga. Hangē ha tama tuʻu he pae. Naʻe akonekina e tamasiʻi. ʻEne akoʻi ia ki he toʻa. ʻE tokotaha maʻa, naʻe haohaoa ʻi he moʻui. Kole atu kia Siua, kapau ʻoku ke ʻi hena, kapau ʻikai, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Brother Pasi ke ne hoko ʻa e fakahoko ʻa e lea hoko, pea ta toki hoko atu mei ai. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua. Vava Patu Katapa, Mai Fahu, mo e motuʻa mo e toenga e fāmili. Pea fakatapu makehe kia Sione Maʻufifita. ʻUhinga ia ʻoku tau ʻi Saione ai he efiafi fakakoloa ko eni. ʻE tuku muʻa mo au ke u lava maʻu faingamālie ke u kau ʻi he vahevahe atu e manatu melie ʻi he pō ko eni. ʻOku ʻi ai ha fatongia ʻi he siasi ko eni, ʻoku ui ia ko e palesiteni kaumātuʻa. Pea ko e tefitoʻi fatongia ʻo e tangata ko eni, ke ne fakapapauʻi ʻo e ngaahi tuʻunga fāmili kotoa pē ʻi he ongoongolelei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ʻe tuenoa, ʻi ha fāmili ʻe tukuhāusia. ʻOku ngāue e tokotaha ko eni ʻo fakatatau mo e fakahinohino ʻa e pīsope, pea mo e kau palesitenisī ʻo e siteiki. Pea ʻoku vahe e tokotaha ko eni ʻa e ongo tangata ke na hoko ko ha ongo lakanga tauhi ki he ngaahi fāmili ko eni. Taimi naʻe vahe ai e ongo tangata ko eni ke na hoko ko e lakanga tauhi, naʻe maʻu leva ngaahi lipooti pea mei ai e tuʻunga ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa Sione. Naʻe fakaaʻu ia ki he kau taki ke lava fai ha tokoni ki he fāmili ʻa Sione. Taimi naʻe sio ai ki he manatu melie e fānau, naʻe sio ki he kiʻi foʻi lea ʻe tuʻa ʻa e falani ʻoku tui e fāmili ko eni, ʻoua ʻe lau kafo, ka lau lava. ʻE fakapae atu ki he ʻOtu Motu Haʻapai e polokalama ʻa e ngaahi fekau, hangē ko ia naʻa mou fanongo ki ai e fakamatala e faʻē ko eni naʻe tangutu heni. ʻO fakafekauʻaki pea mo e tamai ko eni, ko e tangata eni ʻoku ne maʻu moʻui pea mei ʻōseni. Naʻa ne laukauʻaki e kau tangata ʻi he ngaahi siasi ʻoku nau ʻoange ko e fakapae ʻa e lotu. Pea hangē ko e lave ʻa e fāmili, ʻe hoko ai pē ʻo lavea ʻo mole ʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa he kakai ʻoku nau ʻilo ʻenau moʻui, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi, mo e malangaʻi ʻo e ongoongolelei. Sione, ʻoku ou tui pē ʻoku ke hoko ki ho ʻEiki kalia mālohi. Ko e tangata naʻe loto lahi. ʻIkai ke lau kafo, ka lau lava, taimi kotoa pē. ʻE kāinga, ʻoku fie tuku kiate kitautolu ha fehuʻi he pō ni. He ʻoku fakaʻofongi kitautolu ʻe he mate ʻi he taimi kotoa pē. Ka ʻoku hā ha fehuʻi ke fakakaukau, ko ha faingamālie ke tau maʻu ʻe kitautolu kotoa pē ʻoku tau kei moʻui he māmani ko eni. Ke tau nofo fakakaukau, naʻa tau haʻu nai mei fē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi he māmani ai ko eni? Pea ka hili ʻa e moʻui ni, ke tau ʻalu nai ki fē? ʻOku ou kole kiate kitautolu ke tau fakakaukau ki he ngaahi fehuʻi lalahi ko eni. He hanga ʻe he ngaahi fehuʻi ko eni ʻo fakahinohinoʻi koe ke ke fakataumuʻa ki he ʻafioʻanga ʻo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku ne talitali, hangē ko e ngaahi lea naʻe muʻa ʻiate au, ʻoku ne teuteu ha ʻapi maʻa kitautolu. Ko e ngaahi koloa ʻoku tau maʻu he māmani, ʻoku fakamatala ki ai ʻa e talanoa ʻa e folofola, ʻi he tangata koloaʻia ʻo Taivasi. Pea mo e tangata ʻa e ʻEiki naʻe ui ko Lāsalosi. He taimi naʻe ui ai kinaua ʻo fakatatau pea mo e matapā ʻoku hū ai ʻa Sione ʻi he ʻaho ni, naʻe toki tala ai ʻena faikehekehe. He naʻe mamata e tokotaha ko eni kia ʻĒpalahame. ʻOku tokoto ʻa Lāsalosi ʻi he fatafata. Pea naʻa ne fai ai e kole ko eni: ʻĒpalahame, tuku au ke foki ki he māmani, ke u lava ʻo talaange ki hoku fanga tokoua, ki hoku fanga tuofāfine, ke ʻoua naʻa nau toe fou mai ki he hala. Pea naʻe fai ʻe he palōfita ko eni ʻa e lea mālie ko eni, ʻoku tau ako kotoa ai ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai pē ʻa Mōsese, ʻoku ʻi ai ha kau palōfita, ʻoku ʻi ai ha kau faifekau, ʻoku nau malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻoku ou tui ko e matapā ʻo e mate, ko e matapā ia te tau hū ai, ka talianga ʻo e ngaahi laumālie. Ka fēfē ʻa Mele mo e kau fefine ʻi he taimi naʻa nau tangi ai he kolosi ko e mamahi, ko e ʻuhinga ko e māvae. Naʻe lea e ʻEiki ʻo pehē, ʻoua naʻa mou tangi koeʻuhi ko au, ka mou tangi koeʻuhi ko kimoutolu mo hoʻomou fānau. Kāinga, ʻoku tau monūʻia kitautolu ko e Tonga. Hangē ko e ngaahi manatu melie naʻa tau fanongo ki ai he ʻaho ni. Naʻe fanauʻi kitautolu ki he māmani, pea akoʻi kitautolu ʻe he ongo mātuʻa naʻa tau tupu ai ke tau ʻilo ʻa e hala ki falelotu. Ko e hā pē ha tokāteline ʻoku tau kau ki ai, ka ʻoku ne hanga ʻo akonekina kitautolu ke tau ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono teuteu ia hotau ngaahi hala ki he ʻaho te ne ui ai kitautolu ke tau foki ange ki hono ʻAfiona. ʻAneefiafi, ne mau maʻu faingamālie ke mau ō atu ki he ʻapi nofoʻanga ʻo Sione pea mo Neomai ke fai ha fakafāmili ai. Taimi naʻe lea ai ʻa Tapā, naʻa ku tangutu pē he tafaʻaki. Naʻe lea ʻa Tapā ʻo pehē, Pīsope, ʻoku ou foaki kakato atu hoku ʻofefine ko Neomai ke hoko ko e tauhi. He ʻoku ou tui kapau naʻe kei lava Sione ke ne moʻui ke ne lea mai, mahalo pē te ne maʻu faingamālie ke vahevahe mo e pīsope. Neomai, fakapapauʻi ʻe he Palesiteni Fineʻofa ʻo e ʻOtu Seniā te ne tuʻu ho tafaʻaki, tokoni kiate koe mo hoʻomo ʻofefine, ke ʻoua naʻa hoko, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te ke ongoʻi ai ʻoku ke tuēnoa he māmani ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kāinga, mai eni. ʻOua muʻa te tau lau fungavaka. Ka tau lau ʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kolosi. ʻOku ne fakamahino kiate kitautolu ʻoku tau lotu ki he ʻEiki ʻoku moʻui. Hangē ko ʻene vahevahe ki heʻene kau ākonga he taimi naʻe ʻamanaki ai ke foki ai. Ko e meʻa pē te u ʻilo ai kimoutolu ko e kau ako, mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu. ʻOku ou tui ko e konga ia ʻo e koloa ʻe tuku mai ʻe Sione kiate kitautolu e fāmili, kaungā maheni, e kāingalotu. Ko e meʻa pē ʻoku ne fiemaʻu kiate kitautolu ke tau feʻofoʻofani. Tuku muʻa e ʻā vahevahe, ka tau hoko ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e Tamai Hēvani, ke tau teuteu hotau ngaahi hala, ke tau foki hake ki hono ʻAfiona. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu, ʻa e mate ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui. ʻOku tala mai ʻe he ʻEiki, ʻe hili ha taimi nounou te tau mālōlō ai mei he ngāue mo e moʻui ni. ʻE toe tuʻu mai hotau sino fakamatelie, ʻe fakataha mo hotau ngaahi laumālie, ʻe tau tuʻu ʻi hono ʻao, ʻe fai ha tali ki he ngaahi fehuʻi ʻoku tau fakahoko. Ko e hā pē fungavaka ʻoku tau kau ki ai, ʻai ke nofo e ʻofa ʻiate kitautolu, pea mo e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, pea hangē ko e ngaahi ʻulungaanga ʻo e pekia, ke tau ʻulungaanga ʻaki. Sione, ʻoku ou manatuʻi lelei pē taimi naʻa ku haʻu ai ki Tonga ni. Naʻa ke hoko pē ko ha foha ki hoku teina. Naʻa ku ʻilo ʻoku ne talitali lelei koe, ka vave tā. ʻOku ou fakamālō kiate koe ko e ngaahi tokoni kotoa pē naʻa ke fai kiate au. Ko e taimi. Naʻe ʻikai ke moʻui. ʻOku ou fie fakafofongaʻi atu. ʻIsope, ko e kolo mo e kau mātuʻa ʻo e Uati Saniha. Kapau naʻe ʻikai ke lava lelei homau fatongia, mau hoko ko e lakanga tau. Te koe. Tuku ke fakakakato ʻe he ʻEiki homau ngaahi fatongia kotoa pē ʻi hono talitali ko ē, maama tataliʻanga ʻa e ngaahi laumālie, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kia ora te wānau, ko Siosiua Tapa toku ingoa. My dad's name is Josiah Tapa. First cousin to And we'd just like to sing a few songs for my uncle over here. And yeah. Tātiaki, kia ora mai tātou kia fai kolōlia, hōnore, haleluia kiate koe ʻIhova Manu, Matua, Tama, Vailua Tapu, mo e ngaahi anahela pono mo e maʻanga he taimi ʻoku maʻu atu ai. Hina ʻaki te mihi atu kia tātou kuo fakalaulauina mai ki te tautokohia ʻi teʻenei ʻo ngā kaupapa, ko teʻenei tangata ʻe noho mai na. Nō reira, e te tuakana, haere atu rā, haere atu rā, hoki atu rā kia rātou mā. Nei rā anō te mihi atu kia kōrua, kia koutou, te whānau, te whānau Pani, ʻo mauria mai ai tēnei taonga ki waenganui ʻo koutou, nā koutou tēnei mokopuna, me kī, ko au te māmā, kia koutou hoki, kōrua hoki, kia ʻasi kōrua ko Neo, nei rā te mihi mai ʻo Hati kia koutou katoa. Kia ora tātou, Naomi is my name. I'm Siosua's mum. I'm not Tongan, I am Māori. My son has been lucky enough to be nurtured by Sione. Sione being a father figure for him, as his father lives in Tonga. And I just wanna do a big mihi out to, send our aroha out to the whānau, Aunty Mafi, and all our sisters, and all the nieces and nephews, Papa Uli, Aunty Lome, and Aunty Shelley, Aunty Meleane, all of you, thank you for, and I really, really appreciate you involving my son in everything that you do. So we're here to give our aroha to this lovely man here and his beautiful wife. This is for you. This is my son's first time ever singing in front of people, so he's a bit nervous. That's why he looked at me. He was supposed to introduce himself in Tongan, but te reo Māori is his first language, and he felt more comfortable delivering in te reo. So I'm gonna pass it over to him. Okay. Okay, he wants to come over here so his uncle can see. ʻI he hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou tui pē kuo tau aʻu ki he ʻosinga ʻetau polokalama ki he pō ni. Kole pē hoʻomou tokanga, ke tau kei hokohoko pē laumālie tatau pē naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama. ʻOku ou tui pē, fakaʻofoʻofa au ʻe Palesiteni, ke u fai ha kiʻi manatu melie maʻa e tokoua ko eni. Pea te u talangofua pē ʻi he fekau kuo ne ʻomi kiate au. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakatapu mo fakamālō ki he Tamai Hēvani, koeʻuhi ko e ngaahi tauhi kuo ne fai mai ki hoku moʻui, ʻo lava ke u aʻusia mai ʻa e houa mahuʻinga ko eni. Ke ʻuluaki fakafeʻiloaki atu pē au maʻa e fāmili ʻa Sione, te nau ʻeke au ko e pō ni foki ko e fakafāmili ʻa e fāmili ʻa Sione. ʻI ai e taha ke ne tuʻu ʻi muʻa ke tataki ʻa e polokalama ni, ka kiate au, ʻoku ou loto ko e tāpuaki ia kiate au. Ko hoku hingoa ko Samisoni Manu, ʻoku ou lele mai mei he maka ko Feleʻunga, mo ʻUiha, Kolonga pea mo Folaha. ʻOku ou nofo Kileninesi pē. ʻOku ou tākaifala ki Hunga, Kotu, pea mo Fasi-mo-e-Afi. ʻOku ou lau ia ko e tāpuaki kiate au ke u ngāueʻi ʻa e talēniti kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ʻo foaki mai kiate au ʻi heʻeku moʻui. Ke u fai pē ha kiʻi manatu melie nounou pē ke u ʻoatu maʻa e tokoua. Ko Sione, naʻa ku hoko ko e tamahi kia Sione. Pea naʻe hoko ʻa Sione ko hoku foha. ʻI he taimi naʻa ku feohi ai mo Sione naʻa ma nofo pē ʻaki. Pea ʻi he taimi lahi ʻema feohi, naʻa ku feinga maʻu pē ke toʻo ha kiʻi meʻa siʻisiʻi mei he tokoua ko eni. Neongo ʻoku lahi ʻiate ia, ka lava ke u ako ha meʻa lahi mei heʻene moʻui ʻi he anga ʻema feohi. Naʻe aʻu ki ha taimi ʻema feohi, ʻi he ʻofa ʻeku kiʻi fānau. Naʻe ʻikai ke u lau ʻa Sione ʻoku kehe ʻi heʻeku moʻui. ʻOku ou fakaʻamu ʻa e matapā ʻo kau pē ʻeku loto fale. Ke u lava atu ki ai. ʻOku ma talanoa ia ʻi he afi kotoa pē. ʻOku ou faleʻi fakatamai kiate ia. ʻOku ne faleʻi fakafoha kiate au. ʻOku ou lau ia ʻo tāpuaki ʻeku moʻui. Sione. ʻI heʻeku moʻui, mahalo ko au pē ʻoku ou ʻilo lahi taha ki he tokotaha ko eni. Talu ʻema feohi. Kiʻi meʻa siʻi mo e kiʻi meʻa lahi, pau pē ke tā mai e tokotaha ko eni kiate au. Ma vahevahe, pau ke ma talanoa, ʻi ha kiʻi vahaʻa taimi, ʻe lava ke u ʻoange kiate ia ʻa e ngaahi tōkapi fakaetamai. Koeʻuhi ko e siofaki ki hono kahaʻu. Naʻe ʻi ai ha taimi, naʻa ma tātākoto pē ʻi hoku kiʻi fale. Talatalanoa pē mo e tokoua ko eni. ʻO sio ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he lotu. Pea ma, ʻi he efiafi ʻe taha ʻoku ou lea ange ki ai. Sione, ʻoku ou fakaʻamu ke ta ʻalu ki he lotu. Naʻe pehē ʻe he tamaiki ko eni ʻoku fakakata ange kiate ia. Ne fehuʻi mai kiate au, ko hoʻo moʻoni ia? ʻIo, Sione. Sāpate pē, ʻoku ou teuteu lelei pea ke haʻu ʻo piki au, ke ta ʻalu ki he Maʻunga Kelisi. Taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sione ʻo piki mai au, naʻa ku hū mei he matapā mo e fiefia. ʻI he ʻosi ʻa e houalotu, ʻa e fakatauange mai ʻa e ngaahi kaungāmeʻa kiate au. Talitali lelei au, lava mai ʻe ua malama. ʻA ia ma foki ki ʻapi, ma fakamālō ange kiate ia. ʻI he loto tō, ʻi he loto māʻulalo, ʻoku ne maʻu. Ko e ʻuhinga lahi ʻeku lea kiate ia, he naʻe ʻi ai e taumuʻa mo e palani ʻa e ʻEiki kiate ia. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange kiate ia ha kiʻi vahaʻa taimi ke ne ako ai e folofola. Ke lava atu e malaʻe taua ʻa e ʻEiki. Ko e loto pē ia ʻo ʻene Tamai. Fakahoko e ngāue ʻemau faifekau. Ka ʻikai ke lava e taumuʻa ko eni. Tamaioʻeiki ko eni. Haʻanau sio ki ai naʻa nau ʻilo te ne lavaʻi ʻa e taumuʻa ko eni. ʻI heʻene ʻomai au ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Sione, ʻoku ou salute atu kiate koe. ʻOku ke lavaʻi lelei ʻa e misiona ʻoku ʻoange ʻe he ʻEiki ʻo ʻoatu kiate koe. ʻA e kiʻi laumālie siʻisiʻi ʻe taha ʻoku ne ʻunuʻunu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene moʻui. Ko e hā ʻoku ke kumi ai ki he sipi ʻe 99 kae tuku ʻe taha? Ko au eni, Sione. Ko e taha au. Ko e taha au naʻa ke kumi. Pea ʻoku ou salute kiate koe. Taumafa, kae pehē ki ai. Mālō e teu tangata. Mālō e teu tama. ʻOku lave monū ai. ʻOku ʻikai melie ai ʻa e vaivai ʻi he fāngota ʻa e nonotaki. ʻE ʻikai te u lava. Sione, ʻikai te u lava ʻa hoʻo moʻui fakangalotaʻa kiate au. Mo ʻeku kiʻi fānau. Naʻa ke ʻofa pē hoku kiʻi foha siʻisiʻi taha. Fakamālō lahi kiate koe ʻi he meʻa kotoa. Ko au, naʻa ku hoko fakatamai kia Sione. ʻEne feohi mo ʻene ʻomai, ko au, naʻa ku faleʻi fakatamai kia Sione. Naʻe ʻalu mo foki ʻa ʻene moʻui, ʻa ʻene tuʻu maʻu pē ʻi he palani naʻa ku taumuʻa ki ai. ʻEne ngāueʻi ʻa hoku laumālie. Toka ange ha ʻaho te u sio kiate ia, pea ma fiefia fakataha ʻi he ʻapi kuo teuteu ʻe he Tamai maʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha ʻapi faingofua ke tau tuku pē ʻo lue. Ko e ʻapi ke tō atu puha. Ko e ʻapi ke tō ai e loʻimata. Ko e ʻapi kuo ne ʻomai ke tau fakataha ia. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tautautefito ki he fāmili ʻo Sione. Fāmili ʻene tamai. Talatalanoa pē ʻa Sione, ʻe fie lau ko e tangata toʻa. Lie mālohi ko e tangata toʻa. Pea ʻoku ou lau ia ʻe au, ʻene faʻa vahevahe kiate au. ʻOua ʻe lau kafa, kae lau lau. Sione, ʻoku ou tatau atu. Kuo lava ha fatongia kiate au mo hoku kiʻi fāmili. Fānau ko ʻAisiteni, ʻoku nau ʻofa mai kiate koe. Tala mai kiate koe, Sione. ʻAlu. Pea ʻikai ngalo au. ʻA e anga fakatōkilalo. Tatau ai pē hoʻo lea taʻetaau mai kiate au. Tatau ai pē hoʻo tala hui mai kiate au. Naʻa ku fakalongolongo. Taimi naʻa ma fakakaukau ai mo e tangata ni ke fokotuʻu ha kiʻi pisinisi ke ma maʻu ha ma moʻui. Naʻa ma talatalanoa pea ma fakakaukau pe ko e hā e hingoa ʻe fokotuʻu ʻaki. ʻO vale pē ia pe taha kuo fanafana mai e tangata. Kuo maʻu e hingoa. Kau pehē ange kiate ia, ko e hā? Talamai ʻe Sanana, te tau ui ko Eastern Stars. Pea lelei, lelei ia kiate au. Ka naʻe teʻeki ke maʻu e fakakaukau pe ko e hā ʻene ʻuhinga. Pea ma lava ki ha kiʻi feituʻu ʻo ʻomai e kiʻi paati. Pea u ʻeke ange kiate ia, ko e hā hoʻo fakakaukau hoʻo pehē mai kiate au ke fokotuʻu e kiʻi fale? Ko tautolu foki Tonga ʻe fokotuʻu pē ki he hingoa hota fāmili pe ko e hingoa ha taha. Ko e hā hoʻo fakakaukau ke fokotuʻu e kiʻi pisinisi ko ē? Talamai ʻe Sione kiate au, Sione, naʻe ʻuhinga ko ʻeku fokotuʻu e pisinisi ko eni ko e kau star mei he hahake naʻa nau fekumi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tuʻu e star mei hē, ka nau lue ʻo sio ki he star. Ko e maama ia ʻoku moʻui ai hoku kiʻi fāmili. Mole ke mamaʻo ʻo polepole ko e. Ka ʻoku ou lau e tāpuaki kiate au. Pea mo e fānau kotoa pē ʻo ʻIsiteni. Mau lau tāpuaki. ke mau polepole ʻa Sione. Ko e salute kiate koe ʻa hoku loto mo hoku mafu. Meʻa hā Sione, te u kei fai pē hoku fatongia. Te u kei manatu pē kiate koe. ʻOua naʻa ke pehē te u tuēnoa ʻa e ʻo e tukupā kuo ta fai, ke fakahoko ia kuo lelei taha. ʻO e hā ha kiʻi fatongia te u fua ʻi he siasi. ʻO e hā ha kiʻi fatongia te u fua ʻi hoku fāmili. Te u fai ia ʻi hoku lelei taha. Te u tau ia ʻi hoku mafu. Ko e tangata naʻe mālohi. Neongo e faingataʻa naʻa ne kei malimali pē. ʻE ʻikai ngalo ia ʻi heʻeku moʻui. Fakamālō ki he kau palesiteni siteiki, kae pehē ki he palesiteni, ki he kau pīsope. ʻI he kiʻi vahaʻa taimi nounou mo fakaʻofoʻofa mai kiate au ke u vahevahe. He ko e kiʻi meʻa siʻi ka ʻoku ako ai ʻeku moʻui mo e kiʻi fānau. Ke u lau ia, ko e tāpuaki māʻolunga kiate au. He te u ngāueʻi ia, ʻa e mahuʻinga ʻa e ʻofa ʻi he fāmili ʻi ʻapi. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e mataʻikoloa mahuʻinga kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau vahevahe. ʻOfa ho kiʻi fānau. ʻOfa tamai. ʻOfa ho faʻē. ʻI ai ha kiʻi taimi nounou te ke lava fanafana kiate ia. Mami, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Tē, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. Tokoua, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. ʻI he kiʻi vahaʻa taimi nounou, ka ko e ʻofa faka-Kalaisi heʻikai ke mapaki ia meiate kitautolu. Ko hoto tōʻonga ia ʻoku te laukau ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange ʻe lava ke hangē ha Tamai Hēvani ʻo fakaʻomi kiate kitautolu fakanonga hotau ngaahi loto ʻi ha kiʻi vahaʻa taimi siʻisiʻi ʻe lava ʻetau feohi ai. ʻOfa atu e fānau ʻIsiteni kiate kimoutolu hono kotoa, ʻi he ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku lava ke mou fakahoko. ʻIo mai, tauhi ʻa e ʻasi, pea tauhi ke malu. Ko ʻene lea ia, he ko e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai ke lava ke tuēnoa ʻi ha taimi. ʻOku kiʻi vahevahe pē ʻoku ou fai, ʻoku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki. ʻOku ne ʻi heni, ʻoku ʻi heni ʻa hono Laumālie mo kitautolu. Te ne ala atu kiate koe, fakamoʻui koe ʻi haʻo loto lahi, ʻi haʻo tui mālohi, te ne fakamoʻui koe. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko ia naʻe hifo ʻo pekia ʻi he kolosi koeʻuhi ko kitautolu. Ko e fāmili, ko e mataʻikoloa mahuʻinga ia ʻi he moʻui. ʻE lava ke tānaki e fāmili, ka lava ke nau fakataha ʻi ha kiʻi taimi hangē ko e kiʻi ui ʻa kitautolu ʻi he ʻapi ko eni ʻo teuteu. ʻOfa atu Tapa, mālō e fua fatongia kuo fai maʻa e tokoua ko eni. ʻOfa atu Sione, ka ta toki fetaulaki ʻi he ʻapi kuo teuteu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Te tau hiva ʻi he himi 168, Tala ʻe he Folofola, pea te u fakaafeʻi ʻa e lea tuku ki he ʻaho ni, Palesiteni Leota, ke ne fai ha lea tuku maʻa kitautolu. Pea ʻi he ʻosi ʻa e lea tuku ʻa Palesiteni Leota, te tau hiva tuku leva ʻi he himi 139. ʻI he himi 139, lau eni ko e Tofiʻa, pea te u fakaafeʻi ʻa e tokoni ua kau pīsope, Palata Tiuke Pepa, ke ne fai ha lotu tuku. ʻE kāinga, kae pehē ki he kāingalotu, ʻoku ou tui pē te tau maʻu ha kiʻi faingamālie ke tau hivehiva pē heni ʻi he ʻosi ʻa e failotu, ke tau hivehiva pē heni, ko e fakamaau ʻa e fakaʻosi pea mo Sione Fakafifita. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻo manatu melie, ʻe ʻi ai e taimi. Mo e feʻiloaki, ʻe ʻi ai e taimi ke ke meʻa mai ʻo vahevahe ha miniti ʻe taha pe ha miniti ʻe ua, ke lava ke fanongo ki ai ʻa e kāinga. Mahalo ko e 10 pē, pe ko e ʻosi siʻi ʻa e 10, kuo fakahāʻele atu ʻa e tangata mei heni, ʻave ki he falemate ʻi Niua, ʻo toki ʻaumai pē ʻapongipongi ʻi he 11. Kae ʻi muʻa pē ai, kapau ke kei fiemaʻu pē ke ke feʻiloaki pea mo Sione, ʻi he falelotu ʻi Lane, ʻi he 8 ʻapongipongi. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke lava mai ʻo feʻiloaki mo Sione, ʻe ʻi he 8, ʻe toki malangaʻi fakaʻosi ʻi he 11. ʻE fai leva hono meʻa fakaʻeiki ʻi he Manukau Memorial ʻi he 1. Mahalo ko ia pē, ka ko e fakaafeʻi ʻa e faiva, ʻe tānaki kiate kitautolu ʻa e himi. Mālō. Kāinga ʻofeina, ʻoku ou lau ʻa e tapuaki moʻoku ke tuku atu mo ha ʻaonga ke pāki mai ʻo kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke u toe fakataputapu, ʻoku māʻulalo e pō, ʻoku ou tuku pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko ena ko e pō ko eni fakakoloa kitautolu, ko ʻetau māvae mo e tamai ko eni, tokoua, tuongaʻane, ko Sione Maʻufifita. Ko ena fakatapu ki he faifekau, pehē kia Fau, pehē kia Palesiteni Hingano, mo e pule ʻi heʻetau fakataha ko eni. Fakaʻapaʻapa ki he Pīsope ʻa Sione, Sione Kivalu, pehē ki heʻene ongo tokoni mo e kau taki ʻo e lotu kotoa pē. Moutolu ʻoku teʻeki ke mou kau ki he ongoongo lelei, ʻoku mou fanongo pē, ʻoku fakatapu ki he kau palesiteni, kau pīsope. Ko e tuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e feituʻu mo hono ngaahi vahe. ʻI he siteiki pē Niua, ʻoku ʻi ai e houalotu ʻe ono, ʻoku ʻi ai e kau pīsope. Kau pīsope ko eni, ʻoku ʻi ai e kau palesiteni siteiki, kau pīsope ʻoku nau ʻi he malumalu ʻo e kau palesiteni siteiki ko eni. ʻA ia ko au ko Toko Niua, ko e pulaki ʻa Hingano, ʻa ia ko President Stephen, ko e muli, ko e palesiteni siteiki ko eni. Ko ena ʻi heni te ne tala atu ʻoku ʻofa kiate kimoutolu. Lahi e ngaahi meʻa naʻa ku fakakaukau ke u lea ki ai. Ka ko e ngaahi ko ʻetau taimi, naʻe hū mai pē, naʻe holi pē pīsope, tanga Hingano ke u lea fakaʻosi au. Ka ko lau e tapuaki moʻoku. Mei tau tuku pē ʻo fanongo ki he ngaahi vahevahe, ke tuku pē ʻi he meʻa ʻe taha. ʻI he taimi ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Lesieli ʻo vahevahe ʻa e anga e fononga mai e fāmili ki he fonua muli ko ē. Manatu au ia ki he taimi naʻa ku haʻu ai ki he fonua muli ko ē. Lesieli, ka te ʻi ai leva ha taimi te ke vahevahe, ʻoua naʻa ke pehē naʻa ke anga kākā. Ke ʻilo e meʻa ko e anga kākā, ko e loto tāufehiʻa. Mo ha loto ne fiemaʻu ke mamahiʻi ʻa e vahe kehe. ʻOku sio e ʻOtua ki loto. Ko e ʻuhinga ʻoku fai e meʻa ko eni, ko e manatu ki he masiva mo e tupuʻanga. ʻE tō lelei ia kiate kinautolu ʻoku loto tauʻatāina. He ʻikai ke tō lelei ia kiate kinautolu ʻoku loto tāufehiʻa. ʻOku ou tui te mou ʻilo pē ʻeku ʻuhinga. ʻI he Tohi ʻa Molomona ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa ai ki he tangata ko Līhai, ʻa ʻene fekau e ngaahi foha ke foki ki Selusalema ke ʻomai e ngaahi peleti palasa. ʻE fakanounou e talanoa. Naʻe ʻi ai ha konga, ko e foha ʻa Līhai ko Nīfai. Pea naʻe ʻi ai ʻa e tangata ko Lēpani. Naʻa ne tokoto ia naʻe konā. Fekau e ʻEiki ʻa Nīfai ke ne toʻo e moʻui ʻa Lēpani. Pau te tau pehē ʻi he fekau ʻe 10 ʻoku tapu ke tau tāmate. Kapau leva te tau fakakaukau, ko e fekau eni mei he ʻEiki pea naʻe ongoʻi ia ʻe Nīfai ʻaki e Laumālie. Pea foki mai ki he talanoa ko ē ʻa Lesieli, naʻa ne fai ʻaki e founga ʻofa. Pea mahino pē kiate kinautolu ʻoku nau maʻu e Laumālie Totonu. Ko au, ko e tamai, Tupi Haʻano. ʻAi tuku fonua. Fiemaʻu ke nau lave pē ʻi mātuʻa mali. ʻO maʻu e hingoa, ko e taha eni, ko e hingoa, ko Tēvita Lepuha Kaufonua. Tau fakapipiki atu ki ai ʻa Leʻota, mei he kolo Fahina. Ko e faʻē, haʻu mei Foungaʻone, mei Vakafuhu, mali ki ʻŌtea ʻo haʻu ai. Mahalo pē mei he kolo tatau, ko e Palesiteni Ngano, mei Haʻano, ʻa e ʻave ki Tuʻanekivale, hoko atu ai. Feinga lotu, ʻo maheni. Talu e haʻu e fāmili ko eni ki fonua ko eni. ʻO maheni mo Sione, pehē. Naʻa ku pehē au ia ko Mafi ko ha taha kehe. Ko tama mo ena. Ko e mali ko ē ʻa Sione, ʻoku siʻisiʻi e tangataʻeiki ʻa Neomai, ʻe faʻē ʻoku ʻoa. Mahalo pē mei he, ma mali pē ki he fāmili taha. ʻI he Christmas ka toki ʻosi, naʻa ma Christmas fakataha ai he ʻapi ʻo e tangataʻeiki ʻa Neomai. Pau pehē kia Sione, ke fēfē hake, kia Sione Masi. Fakalau mai Sione, ko e foʻi ʻakau kehekehe, kole Sione, foʻi ʻakau ʻe 12. Ko e pehē ʻa Sione, kapau naʻe ʻikai ke folo foʻi ʻakau mo au, naʻa ku tokoni atu ʻo folo foʻi ʻakau. Pehē mai Sione, ke moʻui ʻa e ko e folo foʻi ʻakau ʻikai. Ko e foʻi ʻakau ia ʻoku mataʻitoa, ʻoku siʻi fakafaʻi ʻene fakafolo ʻakau, ko e pehē ʻa Sione mai ʻa ke siʻi holo. Lahi e ngaahi meʻa te u toki vahevahe mo e ʻulungaanga ʻi he taha ni. Ka te u vahevahe pē mo e ʻulungaanga ʻi he taha ni. Sione didn't really care about himself. There's one thing I would share with you. ʻOku lahi ange ʻene tokanga, tokanga ʻene ia ki ha moʻui. Ha taha kehe ʻene moʻui. Neongo ʻene faingataʻaʻia, ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ma fetaulaki ai, mei he Palesiteni, ke fēfē hake. Ko e sio talu ke mei puke. ʻOku ou sio fakamamaʻu ki he tokotaha ko eni pe ʻoku kei sai koā. Lolotonga ko ē ʻene kei tuʻu ka ne talamai ʻe au, ʻoku ou sai pē. Neomai, I want you to know that Sione has really loved you. And you share that with me. Ko e fānau, Neomai fānau ʻe toko nima. Ko e lahi taha ʻoku nima, siʻisiʻi taha ʻoku 11. Pea ʻoku toe ʻi ai e māhina ʻe nima. Ko ia ʻoku talanoa mai ni, taimi ko ē naʻe ongona ʻe Sione, ʻe toe ʻi ai e māhina pē, naʻe ʻoatu mai, naʻe haʻu mai, ʻo talamai ʻa Sione ʻo kole mai kia au, ʻeku foha. And I was waiting for him. Neongo ʻoku hā hoku loto. ʻOku ou ʻilo kapau naʻe haʻu pē Sione ʻo kole mai kia au ʻeku foha pē. Naʻa ku tangi ua, ʻe tali pē. ʻE ko ia ʻa Sione ʻo kole mai. Mahalo ʻilo pē Sione ʻi he ua ʻi tani. Taumafa, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Ko e foʻi pele naʻa taumafa. ʻE anga pē ʻeku sio. ʻIkai ke u ʻilo, ʻe anga pē ʻeku sio. ʻOku ou manatuʻi, naʻe fai hoku lotu he naʻa ku ʻalu ai ki he uooti. Pea naʻe tuʻa taumafa. Ko e meʻa pē naʻa ku manatuʻi ʻa e ʻaho ko ē naʻe siʻi kole mai taumafa. Ko e hingoa ʻo e foha ko Sione Luli. Ko ʻene ʻofa ia. ʻIkai ke toe maʻu ʻe lea. Faʻē, ngali fakaʻofa. Ko e fakaʻofa ʻene ʻofa ʻi he foha ko eni. Kāinga, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Neongo ʻa e feituʻu kehekehe ʻoku haʻu mei ai. Tau toki fetaulaki pē he pō ni. Fakaʻamu pē tautolu, tautolu ko e fānau ʻa ʻetau Tamai ʻOtua moʻui. ʻOku tau heni ke tau feʻofaʻaki. Neongo ʻa ʻetau faikehekehe, ko e moʻui ni ke tau fetaulaki mo e ʻahiʻahi. ʻOku ou ʻofa lahi ki he Palesiteni, ki he Feningani, pehē ki he Ward Sainehau. Ko e ngaahi poupou fakalaumālie ʻoku ou fai, kaunanga ko ē. Tamai ko ē. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou maʻu ai ha mālie, ʻi hoʻo ʻaho ʻi he Ward Sainehau, haʻu mai ia. Ko e ngaahi kau sini Tonga ʻi he uooti ko eni. ʻOku haʻu e malanga melie ki he tupuʻanga. Ne tupu mo faʻē ʻi he kolo ko ē ko Matahau. Maʻa kolo ʻa Maʻu mo Vavaʻu. ʻI he 1980, ʻi he taʻu 5, ne u lava mai ai mo e fāmili ʻo Silaʻe ki he temipale ʻi Militoni. Ne u foki atu ki Tonga, ʻo aʻu e lahi taha, taʻu 5 ʻi he 1980, mo faʻē, mo e fāmili. ʻIkai ke toe ngalo ia au. Taimi kotoa pē ʻoku mau afe ʻo mālie ke mau loi ki ʻuta. ʻOku mau afe ʻo nau mango, fai mau lotu. Mau foki ki kolo, fai mau lotu. ʻOku mau ʻofa lahi ki he ngaahi faʻē kotoa pē. Ko e kakai lelei ʻa moutolu. ʻOku mou ʻomai fānau ke moʻui mo ʻapilikini. Lahi ʻiate kimoutolu, moutolu. ʻE fānau, to all the children here, remember, your responsibility is to obey your parents. Love your mom and dad. Honor means is to love and respect. Respect your mom. They are the heart of the house. I'm grateful for the plan of salvation. I'm grateful for my wife and the family that I have. Grateful for my parents. I'm grateful for each and every one of you who are here with us. That is my humble prayer in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Tala ʻe he folofola ʻi he ʻaho tapu, ka ʻikai haʻaku ʻofa, kovi ʻe he lotu. Ko e lea, ko e lea ʻofa. founga ʻi he fakamaaumaau. Haleluia. Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau. Mau fakatahataha mai ʻi heni, ʻa e fakafāmili, fakaʻosi, fakamāvae, mo e foha, ko e tokoua, ko e tuongaʻane, mo e ngaahi kaungāmeʻa, Sione Maʻufifika. Mau fakamālō ai ʻa e ʻAfiona, mo e ngaahi faingamālie ʻo natula, ʻe lava ke fakatahataha mai e fāmili, kae pehē ki he kāinga ʻo Saione, ʻoku mau ʻi heni. Mau hanga atu he vahaʻa taimi ko eni, kole ki he ʻAfiona, fakanonga mo fakafiemālie ki he fāmili. Kae pehē kiate kinautolu kotoa pē, tengihia, kae pehē ki he siʻi faʻē, kei tuʻuʻunia. Ke tāpuekina kimautolu, ke lava ke mau fiefia, ko e ui ʻoku ke fakahoko ki he foha ko eni. Mau ʻilo ʻoku ke teuteu angahala, ke lava ke mau teuteu mai, ke mau fou atu ai. Mau kole ke tāpuekina, fakalalalau natula ko e ngaahi polokalama ʻoku toe mai ʻapongipongi na, ki hono fakaʻosi ʻo e ouau, fakamāvae mo e foha. Mau kole ke tāpuekina, ka mau ka tutuku mei heni, kae maluʻi kimautolu, mau fononga ʻaki ʻa e puleʻanga, fakaʻosi kimautolu ki he ngaahi takitaha pē ʻoku mau ʻi ai. Mau kole ke tāpuekina e uitou, pehē hono ʻofefine, ke lava ke maʻu ʻa e nonga, mo e fiemālie, mo e kelesi mei he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi tāpuaki ʻoku ʻikai ke mau faʻa lea ngutu ʻaki ʻo kole ki he ʻAfiona, ka mau kole ia ʻaki ʻa e loto māʻulalo moʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu heni kia Sione Maʻufifika. Tapu ki he Fahu. Fakatapu atu ki he kau pīsope, kau palesiteni, kau tangataʻeiki faifekau, tauhi ʻo e pekia. Tapu ki he tapa. Fakaʻosi malanga, Saione. Tapu ki he uitou. Tapu atu kia Leanne. Kae mo e fāmili. Siʻi ngaahi maheni, pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa. Kāingalotu naʻe ʻofa ʻa Sione, tulou atu tuʻuafa. Pehē ki he kāinga kotoa pē pea mei he vai ko Fatoto, Matakalaua, ʻApiki. Kāinga ʻEiki e uitou pea mei loto Kolomotuʻa. Talangata e Tēvita Faikituʻa kae talangofua pē ki he fatongia ko eni. Siʻi tangataʻeiki palesiteni ʻoku hounga ʻaupito ʻaupito. Kia Mafitou ki he Hau, kae pehē ki he kau pīsope. Kae tauhi fakalaumālie, ko homou loto māʻulalo mo angalelei, ʻe ohi ake ki he tamaioʻeiki ko eni ʻi he loto fale ʻo e siasi. Mau koloaʻia. Kāinga pea mei ʻAtakalaua. ʻOku tengihia mai pē faʻē pea mei Koulu, taumafa mo e fāmili. Ka ʻoku neka pē homau loto he fiefia. Mahino kiate kimautolu ʻa e tōkaki naʻa mou fai. He naʻe ʻosi fakatokangaʻi pē Sione ʻi ai pē ʻaho pehē ni. Hangē ko e ngaahi fakatalanoa pea mo e manatu melie ʻo e pō ni. Ko e taimi pē eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakanonga ia ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi mata ko eni. Fakalotolahi. Talamonū atu pē ki he siʻi kau tangataʻeiki palesiteni, kau pīsope, kimoutolu kotoa pē, ʻa e fakamālō loto hounga ʻaupito mei he fāmili. Hoʻomou tōtōivi e tanumaki e koloa fakalangi. ʻOku tui kuo malona e loa, matafi ange e kaupoʻuli, kuo ulo mai e Sikaina ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga e fāmili. Mau kole fakamolemole atu pē, ʻa e tōnounou, fakafōtunga e ʻi fāmili tuʻa ko eni. Tuku muʻa ke mau hūfanga atu he lotu lelei ʻoku mou meʻa mai mo ia he efiafi ni. Fakamālō ʻaupito ki he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo e uitou. ʻOsi malanga ʻo Saione. Pea pehē ki he kāinga ʻi loto Kolomotuʻa. Kāinga Fohe, Fonu mo e Moa. ʻOatu e fakamālō lahi. He ngaahi ʻumu mataha kuo mou meʻa mai mo ia. Tokoni mai kia Tapa kae ʻumaʻā Tua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fakahounga ʻa e vaevae manava kuo mou fai ke ʻuaki ʻaki e fakahekeheka folau ko ē. Siʻi ngaahi kaungāmeʻa ʻa Sione, ʻoatu e fakamālō. ʻI he ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fai. Siʻi uitou, ʻoua muʻa naʻa tuku hē. Mahuʻinga taha ke fai hono fehufiaki, vaʻa taimi ko eni ʻoku tau haʻa ai faingataʻa. Fakamālō ʻaupito, ʻaupito atu ki he ngaahi kaungāmeʻa. Kāinga kotoa pē pea mei Haʻatakalaua mo Afi. Mālō, mālō e fakafeʻao. Fakamālō ki he Fahu, ʻi he hauʻatea ko eni, talamonū atu pē. Fakamolemole atu e motuʻa ni ka ʻi ai ha tōnounou e fai fatongia, hūfanga atu pē he lotu. ʻEtau ngaahi tuʻutuʻuni, hangē kuo fakahoko atu he kau taki he pō ni, fakahaʻele atu ʻa Sione Maʻu Fifita ki he falemate Pemi Ua. ʻAtā pē ki he fāmili ʻe fai pē ʻa Sione he pō ni ki ʻaʻaku. Moutolu fakatātā faingamālie, fai feʻiloaki. Ko ʻapongipongi, ko e 8 ʻe fakahaʻele ai ki falelotu. ʻE fai hano malanga fakahekeheka he taimi 11. Ko e 1, ko e faʻitoka Manukau. Tuku folau atu ai, tamaioʻeiki ko ē. Fakakātoa ʻoku ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu mo e talamonū. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fala, leveleva ka tau atu. Mālō. Kāinga ʻofeina, ki he ʻū motuʻa, tangataʻeiki faifekau, ko e fakamolemole atu pē. Kiʻi faiako ʻa Sione ʻi he Manukau Institute of Technology, ʻa e kole pē ʻene kiʻi faingamālie. Faiako ni ko e faiako Haʻamoa. Ko e fakamolemole pē ka kiʻi faingamālie ke haʻu ʻo fai ʻene kiʻi lea. Cheryl, just invite you now to come forward with your visitors. speak. And after that, we will separate. Mālō. Fakafetaʻi e ʻavanoa. ʻOli ʻaso lenei naʻa fai ʻe Liliʻi. Tatau te ʻoliʻoli mafiafia ʻi ai. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in him. ʻOliʻanga male faʻaloalo faʻatalofa atu pē ia, mana mamano. And we're very sorry that we're not able to speak in the noble language from the Kingdom of Tonga, but we are here to bring our condolences, our ʻalofa, our respect for Sione. So the three of us that are here, yeah. So the three of us, so my name is Seiloama Cheryl Talamaivao, and I hail from West Auckland. And on my right is Tui Leilua, and behind me is Sala Tautua, and there was another person there. So when Sione was in his final year at Unitec, he joined our group. And we got together and we had, he was the Tongan, there were three Samoans and one Fijian. And we named our group the United Natives. And so we had regalia and we had T-shirts and everything that went with it. So I won't speak for a long time, and before I do that, and sorry about my table manners, to acknowledge the leaders here on our left, the leaders of our church, and also the elders and all the leaders that are here from the community. So what we would like, or what I would like to say about Sione is that how I feel today and we feel today is like this is all about Sione. We feel māfana, we feel fakaʻakaʻaka, faʻaloʻalo in the Samoan language, and that's how Sione is. And so before I go on to other things, I have apologies from academia. I have apologies from Dr. Aulola Fuka Lino, Dr. Mel Wong, Dr. Eliseo, and many others that I don't have their list here. And also a special for you, Neomai, a special hello from Maureen Tuia from Salt Lake City. So my cousin rang me from Salt Lake and said, "Oh, what time are you going?" And she wanted to especially, she'll be watching tomorrow from Salt Lake. Been really good. So, I will just speak briefly too. So, what I'd like to share is what Sione gave our group was the spirit and the courage of Daniel. That's what Sione was. There was nothing that Sione couldn't do. And also he had the patience of Job. You know, we would ask Sione to do things and would never, ever complain. You know, and he was that trendy dresser. He had nice boots. He just didn't have plain brown boots. He had, you know, yellow boots and that. And what also we noticed too was that Sione was very resilient. And these are the qualities of a great social worker. And Sione was like the first social worker that travelled on this earth that we believe is the Good Samaritan. And that's what Sione was. So all those qualities that Sione modelled, you know, it always helped him, because even when he was during rehabilitation, he was self-supporting. He would use his interpersonal communication skills that he can achieve this, that he can do that. Nothing was a barrier for Sione. Also too, we're here today 'cause we can only give Sione the utmost respect and the honour. So, you know, we honour Sione and we honour and love Nehemiah and Kiasi because, you know, you were all one. And so I'm just gonna hand you over to the other two natives, and then I will finish off. Mālō e lelei, mālō e laumālie. Tonga ē, in the sacredness, le vā kapu ia, bounds of kopi, title, roles and status within the Kingdom of Tonga. I am aware, I acknowledge, and I say, tulou, tulou, tulou lava. First and foremost, praise and glory for this occasion that we are able to be here. Considering with how the world's been lately, but we're fortunate to be with the brother, the son, uncle, and send off as he deserves. Especially acknowledge our MC, both families, you and baby. Thank you for allowing us in your space and sharing your husband. I won't take too long, but I'll just say a little memory in regards to this photo. So this is our natives, and I just finished saving our foot in our assignment. Now, Sione, he always come from the Kingdom of Tonga in the cultural aspect. I'll be from Samoa. Salo would be from the religious. So that's how we come together, and we used to get our A's in our group work. But I heard the word tama toa, and that's what Sione was. Like Elewama was mentioning, any task that was put before Sione, he wouldn't fail. He was a man of pride in his culture, loved his family, and, you know, he was an awesome tokouso. So, Sione, if I offended you in our group meet, in our group studies, or, yeah, I ask you to forgive your brother. And I just pray that the good Lord's Spirit comfort you, families, and whatever days that remain that we have with Sione, that it all goes in God's will, in accordance with God's will. Fakafetaʻi lava, Sione, ia, happy mala, fainga malanga. You don't have to worry about any more vaccine pass or double jab. So, until we meet again, uso. Yeah. Love you. 2421. Mālō e lelei, fāmili. I apologize also, like Cheryl said, my faka-Tonga is no good. Like the Samoan rugby team, eh? No good. Brothers and sisters, I feel very blessed and grateful for the opportunity to just share some brief insights from my time spent with the brother Sione. Me and Sione have a special relationship when we were studying. In our class, there were three members of the church. There was Sione and Mele. You might have seen Mele that sings often on TV and everywhere, and then myself. At that time, I was serving as bishop and then released into stake presidency. And so Sione used to always approach me and call me bishop often. And I knew often, whenever he wanted to share something very personal, as a young single adult at that time, he would often talk about what young single adults speak about, which were males speak about girls and girls speak about boys. And so at that time, I'm pretty sure his wife knows his past, his good past, about the very many talents that he had about courting, about approaching other young women who are very keen towards marriage. We had very interesting conversations about marriage. I can share with you, brothers and sisters, and especially to his beautiful wife right now, that he definitely spoke highly of you. Before Sione went to Tonga for his dad's funeral, he mentioned something to me about he believes he's found the right one. And I'm grateful to see a beautiful family. Sione used to talk often about fatherhood. He used to talk about mission. Although he did not have that blessing, he spoke often about one day he will serve his mission, perhaps as a couple missionary. And I can testify, brothers and sisters, on the other side of the veil now, he's probably preaching the gospel of Jesus Christ there. You'll probably notice, and all the family obviously know, he loves his fades, he loves his short haircuts. We used to have competition to see who had the best haircuts. As you see now, since my release, I thought I'd grow it out a bit. And so Sione obviously would win this time, looking at my long hair right now. Sione, as already mentioned by many tonight, he has many, many Christ-like qualities, attributes. Very patient, very humble. As a matter of fact, he's a funny guy too. Cheryl, we call her Chief in our group, and often we have arguments, and she grounds us like we're her kids. And when we have arguments, I look to Sione waiting for him to say something wise, and he just sits back and, "Ha ha, you Samoans." You know, he's a very funny guy, full of patience, full of love, and I truly miss these attributes about him. To the family, just remember and know that God loves us. He has a great plan of happiness. And know that over 2,000 years ago, the greatest event happened. A young woman, probably the same age as Sione's wife, arrived to a tomb. And when she arrived there, an angel said to her, "He is no longer here. He has risen." I'm pretty sure, and I testify that one day as Sione's wife continued to visit him at his graveyard, an angel will also appear one day and say, "He is not here. He has risen." This is my testimony in the name of Jesus Christ. Amen. So, once again, thank you, fellow natives. I just have a little something here to read, so my apologies if my Tongan kind of drops. Okay, so Sione Kohamau Lakauʻaina, mo homau tupuʻanga, koloaʻeaʻanga. Ke ke mālōlō ʻa ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Mo ʻo moa atu ʻa pea ʻoku tatali mai ʻetau Tamai ʻi Hēvani. Folau ʻa toko manuia lau malanga. So when Sione was with us, that's when his father passed away. So it was really important that we mention that, because it's those times when, even though he had lots of interruptions in his studies, he still continued to be the strong Tongan, the leader, the intelligent person, and the scholar and the gentleman that he was. And he would look after all of the female students. Literally, you know, he'd go and sit down, start off first and go, "What's for lunch?" You know, but what I mean is he was the protector of everybody. So we're going to finish with a Samoan song. And thank you very much for allowing us to have this time. And we'll be in touch and we'll be here tomorrow. But before I do our last song, I also would like to bring greetings from Dr. Jacqueline Elkington, who specifically taught Sione and the others. Okay, so you want to do our song? Is it good? Okay. Okay, right. ʻIa fakatasi ʻe Sīsū maʻoi, tausi ʻiate oe lautele. ʻIa fakatonu pea loʻala, ʻia fakatasi ʻe Sīsū maʻoi, ʻe tuʻumaʻu, ʻe tuʻumaʻu, ʻe tuʻumaʻu. Lefa ʻamoimo, lefa ʻamoimo ʻia Sīsū, ʻia Sīsū. Yeah, manuia lau malanga, Sione, ʻalofa. Kātaki pē kāinga ko e ongo neesi ʻa Sione naʻa ku pehē ka, ia ko e tuʻunga kātaki. Hello, everybody. Apologies if I don't speak any Tongan language, but my name is Rona. I'm here with Karen. We were Sione's nurses. I just want to share my memory with him when I was looking after him for the last in the past 3 years or something, when he was admitted to our ward. He had become a special friend. He's not only my patient, but he has become a brother and a close friend of mine. I guess, I don't know, it's just very hard for me to speak here. Last week, I wasn't there, but I was just very shocked of what happened and saddened about it. And the next day, we had this farewell, like, farewell talk and a farewell afternoon tea with my colleagues in the ward, just to offer Sione our memories with him, because obviously he has been with us and we all know him. Well, maybe half of us, because we've got half of the ward new staff as well. But as I remember him, he's very patient. He is very kind and he's very appreciative of all that we have done for him. He always asks, well, I guess he thinks about us first and how our workload is and all that. And even if he's not in the ward, he always messages us, and, well, especially me, because we had become very close. Sometimes I get annoyed because he's been asking me all the single rooms every time he's back at the ward, and he texts me like, "I need my room 8, I need to get my room 8." And even if someone is there, well, I had to move him, and so he could come. So it's a bit of a, well, a special treatment, I would say, for him. So I guess I would miss him very much. And I'm glad that I had to share these special memories with him, not as a nurse-patient relationship, but as a friend and as a brother. So I will miss how he annoys me and how he tells me and calls me monkey. Like, yeah, that's very true. He texts me like, "Hey, monkey, are you working? Hey, monkey, where are you?" So he's got this very difficult line that nobody can get in except me. And if I'm not at work, he calls me and, "Monkey, why are you not at work? I need a line. I need my IV." So I was like, "Come on, I'm not at work. You need to get someone to do that." But yeah, I would just miss all those annoying stuff, even if I'm not at work. And I always remember every time he's with us and he gets sick, he needs to go into a critical unit, but he doesn't want to go because he loves us. He loves the people in our ward, and to be honest, this is my first time that I had this very close attachment with a patient. For my 10 years of, for more than 10 years of being a nurse, I never felt something like this to my patient. So it's kind of hard for me to go back to work and see him, especially when I go to his favorite room. Well, I guess he was my favorite patient after all. So, yeah, I don't know. He's been a very good man. He's got a kind heart, very, very beautiful, and he's just amazing. I never realized, 'cause the first time I met him, he was so annoying. He was so demanding. He's got all the demands in the world that we could actually give. But then I had this great talk with him, and I told him that, you know, you have to also help yourself and all that, and he realized all that, and he was very persistent and determined and, you know, very compliant and all. So I'm just very sad, but I guess I'm happy that he's now at peace and no more pain, so I guess I would just miss him. Thank you. Mālō atu pē ʻo ʻai pē ʻo fai. Ko e kole atu pē kāingalotu, kāinga kotoa. Ko e kāinga pē ʻo heni ʻi he fale. Sione ki he fale mate. Ko e kole mo tō pē mo pē te ua ko ia ko e mo ua ko e fale mate. Ko e kole atu pē te tali pē mo tō ai. Fakamālō atu, ʻofa. Mālō, ko e kole atu pē, ko e tau tuʻutuʻuni pē, ko e kiʻi tolo ko e toki ke te ʻosi, fale mate, fale mate, ko e taimi ʻe fai, mālō. ʻE mou kiʻi meʻa ange ki ʻolunga taimi ʻe lava ʻa Sione ʻo hāʻele ki tuʻa, mou kiʻi fakapapa fakaʻosi mai tangata.